Thank you. Suksma, suksma. Hah? Lagi. Bebas kan, belum bisa geser, geser, geser. Itu udah nih. Jalan lah. Pajang. Ya? Nih. Ya, betul. Yang motornya kejang loh. Kunci motor. Kunci motor. Gila. Minggir, minggir, minggir. Nénten misi waksangan. Ayo. Jam 4, ke sini jam 5. Belum sih, sih. Ada lima pamit sih. Thank you. Thank Bareng kita, bareng. Sampai kita beli. Beli telepon ya. Ada aku cari nyebrang ke sini, Bang. Bang, mau kita keluar ke sini. Jadi, terima kasih ke ikan. Jadi, ketika ini. Benar, betul lagi. Betul, betul, luas, kamu. Man, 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 geger, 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 geger. Lantur, beli, lantur, beli. Iya, mula, cai. Lah, tenang, bingung. Bang, tadi ini masih akan sambil ngumpul. Bang, bang, beli, bang. Bang, bang, bang. Wah, aku liang, tenang. Dari sesuka apa tadi ini mengenap di padukuhan Alas Agung. Raja, ya, petak, lantas selesai, lakukan itu. Ilmu pertanian. Sesuatu apa yang ada kami ini. Ngalih penghidupan. Ngelaraken anu saban. Kematian di Tegal. Oh, kenapa hidup penghidupan? Mula jago gitu kok, apa? Mamang suh ini di Tegal. Sampai ada. Mula anu mata tanah ini pang idang iraga. Berpikir pang idang iraga. Ya, ilmu pertanian. Ya. Apa namanya itu? Apa, Pak? Apa? Ayo. Yang orang ayo cuma sama gua. Apa, apa? Yén sing mantu sisi, tua-tua, nak jelek, masih kayu doang. Aduh. Jadi, ya. Nak apa uyut nih kita? Hah? Apa uyut nih kita kayak mancing dan bapak, bapak dan piye malah. Dong luwung isiane cai nah, lanang. Dong sing nutan orang Iya. Langsung lah tetangga anak gue cak cak emang. Tapi dogén tunggu. Ada, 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 ada. Bermasalah lagi dogén. Nah, kéngkén, kéné, abiané. Duh, mau berarti lantas abiané. Tunggal wangsa setahun. Cai ulin lantas dini. Wah, apa abiané? Lo, mau abiané ya, ajak kentut. Loh, tadi bang, ci kanti kena bubuk ini hijau, ke kalin, ci. Bang, bang, dia wasa. Mara ci kalin cang, mara ci kalin cang, sira. Mara kalin sira ini, abian. Ayo, sira. Mara kalin sira, kan. Laguan sembarang tukang kacang. Nang do bapa uluk-uluk. Aduh. Betul. Tuni bapa suka maan main abiané. Tur cai pipis bukan kalau abian, pakai cai pipis kalau bukan lagi. Pada belian kilo ke. Tadi kéné lantas abiané hijau balik kulit tuni. Wah, ini kok. Nungguan ngomong, Pak. Tidak ada bapak pis. Tidak ada bapak pis. Pis. Bapak, orang, orang-orang sing ada Pak luas gitu, Pak. Hah? Tapi cang bapak luas pipis. Tur dia, dia. Dia, dia, dia cang angoh, coba hidup angoh pembawakan. Pemuda bakti sangat dididik. Tiga apa pipis itu yang tidak tuh, Pak. Kawan, kawan, kawan. Ya, apa yang dia? Hah? Dalam gerak dengan Hah? Tadi kita hidup jani, no, kan? Tadi bang, bang. Nah, betul, apa, apa? Sudah apa tadi? Karena latihan ni, apa namanya? Dasar benar, betul tadi, ya. Jani jalan ke, apa, nanya lusuk, latihan ni. Tak pernah, boleh ke mana, aduh. Salah, oh, awak kan tiang ratu. Sami panak-panak. Iki kemana waktu kalah? Ojo puas, ojo puas, kemanten, kangkanan. Oh, sing tau. Rem, rem. Mana, mana, rem? Ai, ya, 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 maling-maling, aku musuh, tapi anu deh. Aduh. Ah! Ngapa bocor? Hah? Ngapa bocor? Oh. Aduh, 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 aduh. Ini, ini, ini. Bang, bocor main. Bocor, bocor. Bocor. Oh. Yang coba kita ada bocor, kan? Mati, ya, pasti terus rusuk, kasihannya. Ya, tepuk, bocor. Hah? Bang Ben, ngepes bocor kok. Nak mungkin kena di sini dua, deh. Bocor, bocor, bocor. Dua. Terliwat banget, rasa emosi, emosi. Aduh, nak ada lain bocor, kok. Bocor, kan. Orang kuat, ya. Pasti mau ini ketemu, kan? Hah? Bocor apa, Pak? Mau masalah apa nih? Ah, saya ngajak kopi, bocor, Pak. Aduh. Ya, kita bangun, bangun, kita malu. Bangun, bangun, bangun. Ah. Ah. Apa, apa, apa? Apa? Oh, jangan. Apa, apa? Ah, iya, bocor, iya. Itu asal kaji ke ujung kan? Itu asal ke ujung kan? Kan? Apa siapa? Cilang ya apa? Kepanjangan. Salah pegang kepanjangan. Cilang ya. Kejar. Udah apa ya jam 4? Oké, beras, oké, beras. Lanjut rasa. Oh. Bumi ngangsang gering. Bumi ngangsang gering. Bukan. Ngangsang daya marah ada udah. Ah, bungut ya. Makanya upaya aja jadi. Tuni di Badung mulai semong ujan doang sih. Hah? Semong ujan. Ujan, Badung. Oh. Mau saget ujan ajam ini, iya kan? Hah? Engké sih tuh lagi daya bumi ya. Oh, gitu, gitu. Sing ida, apa cara ci gitu. Wah, dia tinggal ya nih. Pakaian ganteng. Daki. Tuh, betul. Lawané Sengap, Bolané. Iya, daki. Oh, ngelak pasti, ya. Ngelak pakai cangkir gitu. Wah, super lah. Kita tuh nang ayam mai, panggilan lawan. Oke. Ah, gua ke kantor nang ayam kan di sini, gitu. Kantor ayam kan di sini. Oh, ke mana, panggilan, ya. Di kalau ada mangut kantor nang ayam, aku yang baca. Ada baca. Kalau ada yang boleh mangut ke kopi, gitu, maksudnya. Kamar kopi. Ah. Man, yang itu. Oh, betul. Sangkalan cara muni mangut ada mati, ngomong ke sama insan. Hah? Kopi beli, kan? Kopi beli, Ji. Saya makan. Ya. Ini luar biasa, Ji. Saya makan, ini ada ayam yang banget, ini beli pakaian, pakaian beli, kan? Oh, Ci bolos aja nih. Bolos, kopi, kopi, ya, Tuhan, ya, Tuhan, Tuhan. Kopi, Tuhan. Man? Ada pakaian, ada pakaian, Tuhan. Apa pun cara jani raga jani dini. Luar kata gawe. Sanata ning alas wau tangi. Aduh, kaya pada niraga jalan jani. Jajar kayu luwih ayu di kandang jagat. Pasti bengong kang tuh. Apa ya orang ajak Bayu tuh. Nak Bayu. Oh, paling tak tuh, pupuh apa yang tetep pupuh biru ada tuh. Kayak gitu. Sang Raja Pati, binaka raja ning alas. Napi naka raja ning alas, selatan. Ané wenang lantas menjaga ketertiban alas. Oh, oh, oh. Pang sing ada nak ané bani lakar mabrak alas. Paling murah lan jani dani. Ada saja tuh. Sudah mana ragu ini kemarin. Ayo. Kalah, kalah, kalah. Ayo kita dagdagkan. Ada yang banci tongos. Ada tongos, ada. Mesek kabeh tongos. Nah, ayamnya ada anu. Sak kali ngamuk, ya, itu udah dikeping tuh, kita mancing. Apa tuh? Kita, Pak. Lanjut, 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 lanjut. Oh, booking para wadua, halo, wonten kandang alas, wana Jawa. Oh, iya, ratu, ratu. Binaku. Ong samane gulu. Raya. Pamecah tuah ring sabda. Lakar kami tedun ka sama manalo. Ini di alas. Apan anak karaga. Wah, bali jerakanku. Akerengah keremuk pada karang telengis. Wah, wah. Wah, kena yata, yata cengingan iki. Bukan saya, bukan saya tuh. Oh, Tuhan. Yang saya Sampun, sampun, sampun. Aduh. Aduh. Loh, kira mati. Aduh, singa-singa dari tadi. Langsung mati di tanah kami sisa. Ora sampun ora ganda-ganda sama aku. Oh, gitu. Waduh. Bébék ada kanan semua. Sampun, sampun, Ratu, sampun, ya, saya buat. Kami lunas, ya, oh, tanah perbuatan. linggih banget. Wah. Lompat tekik kalu mengkawin. Nah, para satu dereng bekerja. Salam bareng. Nah, main-main bareng di dewa. Waduh, bareng. Rengak anu di saudari ulun kaya mati. Langsung ngono, dewa mireng bahwa ane Sang Mergapati tanpa dewa. Oh. Mas Gubernur, sambil wénten ring Siwa Dwaran. Tansah Surya Chandra Geni. Paling ada di belakang. Sang Hyang Ludra Murti Ayu. Sang Hyang Ludra Murti. Yang subuh ini dia pada rasa terbani. Di sore kayu kampung. Terus udah. Apa di mulut sampun iwa sasi dilaksana. Nah, mau. Rasa ini kena kue sesan. Sampun. Basah bari kandang telem. Apa namanya sampun terus orang sud mau sesan maka sampun kemana? Hah? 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 Loh, kenapa? Angata pateke. Mergo waksaka makabehan. Waksaka makabehan ring adike. Déwa, Déwa. Waksaka sing kuburan maka sami, Déwa, jadi kelih maka sami. Loh, tindak kemit katini kanang telenging mana kaya bakti. Wah, parangnya rumit dengan mata nalate dengan bedagangan gitu ya. Tansah kita ngrepat wangin pada satu makabehan. Iya, ini Déwa lah, masa pengen jangan apa para warga alas aja. Hah. Iya. Waduh, rencanganku bersama juga. Nah, wonten pemerintahan ulun, Déwa, maka sami, Déwa. Langit, insilat kapak kena butuh bisa ngebul bersama. Langit. Wah, kena kita. Pakai. Pangamit gati di kandang periangan. Pangamit kita ke Indonesia. Apa ning lu diwus sana pak gati di kandang pertiwi. Mangde. Bakat kemengukin kerayuan turah ayu kaiwake. Wake juga. Wateke pajakku bersama. Mangda dingkoyu dingkoyu. Eh? Wah. Loh, kena wake. Ulun berperaya mualik di tengah. Bos, bos, apa, bos, apa, jangan, jangan. Biar ini, biar ini. Hah. Hah. Mana sih, apa mau kirim? Mana sih, apa ada ngirim? Ini makan. Ya, rekam ini. Masa? Iya. Mana sih, apa? Tadi jam 12. Misi channel aja kirim, nah. Oh, jangan cakep-cakep di atas nih, ya. Bangun deh, Bang. Ini ada dokumen, ada apa? Ini ada dokumen, Bang. Jangan. 390. Halo. Aji sing mani nyemak. Kan di jam 4. Kalau masih kan di jam 4, pokoknya kan di jam 4, gitu. Di jam 4 semangka. Kalau ini, banget ya. Thank you. Siki sira hyang-hyanging Brahma nakanan sing. Manut titah puja. Aku hyanging Siwa lan nakaning sida teneng maripatang pertiwi. Ramakana sita. Ramakana sida. Jaya tinggi ngetut. Mangkosura. Sang Hyang Sima Wikrama sida nyumput baca ing manika. Lamargana sida. Walik baca ing kamar. Hyang Brahmanutra Topeng Buat. Wagi anu buat iki dunya, Mas. Apa? Tan sida. Tan sida kita aja. Anu buat iki Hyang Durga Bhairawa. Wong lara kadikanang tapa berarti. Yoga sumadi marikanang sétra kandungayu. Yang, yang, Durga Bhairawa. Ayo, ngapa kita bapak mengucapkan kami sesanten bapak sira yang, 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 Bapak ning ulun tekan, tekan sira yang, yang, sira, lampahane sida. Lampahane sida ngwalikaken sira kenapa karo wonten ing sira lengkung, kadang bareng ngene. Mangkana juga Hyang Wisnu manadi telek bukit. Bebareng dateng ing kene hadiah nyumpet ulun tan sida. Hyang Siwa juga. Tan sida hadiah nyumpet. Hyang Mahadewa. Hadiah ngapa inepun? Wah, wong kang wis obat kuwi ngalih. Jani gua sama karo wis kita pasti. Kertopaken batin karang wisayanta kaya sira dengan bae. Ya, Mahadewa. Ondet yeti. Durga, ora Durga, Sri Durga. Durga Bhairawa. Mulung di kayu pasti aja. Sesana. Saya waktu mau bener saudara saya mati. Bagaimana? Enak, satu menit terang bulan kanan. Sakumana yaya dengki yang nyaun Brahma. Wong kita ngerasakan janji mana ini? Bahwa kalau sira yang nyaun Brahma macam-macam jadi orang panas mati. Walau ante kakle. Yatna yatna sudah yang itu ngomong. Ayo, itu aku hujan. Dan mundur sekapat dia lagi. Yang tengah sama kamu. Yang sama kamu. Ngonan kamu gitu kayak mati. Waduh. Wah, gila, kenapa kamu datang? Ngono di Wanaspati aja. Oh, minggu sih. Sila. Yohan Sila Maha. Bangun. Panas pati lagi lo. Uling lapan petang kena tiap jalan. Wan mundur. Iki lagi nunggu sri nunggu nunggu balik. Banyak entang kang. Oh, bagus. Masuk 4 menit, 4 menit saya masuk, Pak. Pindah ya, Bapak, 4 menit. Mungkin tahu umur. Kita nggak sampai pindah. Ayo sana lah. Coba. Ada cecek dan karpet, eh. Belum, sudah. Belum, sudah. Cerita lengkap. Cerita lengkap. Dia neng-neng itu apa? Cerita sih mungkin kan itu jani. Iya. Tapi udah Pura Tegal nggak? Jam 6 pagi. Iya. Udah Pura Tegal. Ini lu kalau ngajak ini? 6 jam. Kuning dah. Tidak. Isi muka ini kan? Hah? Isi muka ini. Jauh sana, jauh sana. Sana, jauh sana. Cingak dulu nggih. Ada kencang tadi. Pak Plé dija? Pak Plé dija? Perménné sing aba ke Pak Plé. Ini dia mau masuk. Aduh. Uduh, Yai. Nah, enak banget. Bawa yang ibu. Ya, ya. Ampun sayaga, Ratu. Uli pangkajanira. Sira Hyang Joti Srana tan ana sing salah. Uli sada kalanira salungguh marikanang kahyangan Désa Bali Agung ikéné. Wiprayanira arep medal enjing, agenu rasa, bau rasa kelawan sira bala rencang sira. Ya, Kang Déwa, Ratu ada lurus-lurus medal, Ratu. Puniki titiang sampun sayaga. Om bibi paniwara nikali. Ya, Kang Déwa. Aja, aja kita nunaning prayatna anyang ruli sapa mijil maketuan. Ya, kapan titiang purun tuna sayaga, yang sayaga. Mawas-awas sira Hyang Hyang Betari ri kahanan kayangan. Terus, terus, Ratu, cingak puniki kawéntenan kayangan, Ratu. Yata kaluih angikanang Kori Agung Candi Bentar muang saluiring bebaturan inggih. Déwa Ratu, sayuwakti, pandi paucapan Palungguh Ratu. Sami becik niki Ratu, Kori Agung Candi Bentar, sami becik Ratu. Yata angawé kabinawan ri kahanan kayangan Désa Bali Agung. Punika sampun sané mawinan kabinawan kayangan Bali Agung. Ih. Ya. Aja nunaning yatna. Oh, iya, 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 yatna. Ya, wah, tindak, tindak, luiring Parwati abijak. Kumetur batin kanang. Sri Hyang Jyoti Seratu. Déwa Ratu Hyang Hyang puniki kawéntenan paduka. Nénten wénten sané pada ring jagat. Ya. Aja, aja kita muji-muji ri tuasira makayang. Oh iya, jadi tiang muji, oh iya, jadi tiang. Wantah asapunika kawéntenan. Menawa cuma bener luir saturan. Biakta yén mingkéné siapa wani lumiat lawan Sri Hyang Jyoti Seratu. Hyang Hyang puniki kawéntenan paduka Ratu Pragya Mawisésa sira sané purun. Nénten wénten sané purun Ratu. Anak kita pada ngadeg kawingking ini. Durus-durus Ratu, banggiang titiang ngiring saking untat. Isana sarwa griangan. Ri Utimah William Satu Siru Presti. Oh, iya. Oh, aja mangedoh, aja mangedoh. Oh, iya, iya, iya. Sakadi semeng Palungguh Ratu, pedang, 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 pedang. Durus, durus, télé juga tahu sama. Wah, bener luir saturanta atenanya lawan Sri Hyang Betari. Setepuk pinarinta tangan sisa. Managen kadi pawecangan Palungguh. Uli mengkene mapan dina mautama. Mangkin sampun Ratu, dina mautama. Nyumoni kanang sasih kalima. Uli sampun nianana sira rami alungguh marikanangan kayangan désa Balian. Mangkin sampun nemoning sasih kalima, sampun mangkin ring kayangan Balian. Yata panamaya sira rami bibih prayuh asuci laksana muang dadi. Sanuwati Ratu mangkin sampun panumanyan Palungguh Ratu. Pacang meledang-ledang maksudnya. Sregep pakena ikanang piranti pasucian sira rami. Sampun sayaga, Ratu sarana pasucian. Sampun titiang nyagayang. Enak adan pepadang tumut marikanang anak. Aja mangedoh, aja mangedoh. mangadoh. Ya, kapan ya, purun. Aduh, padang pada lumampah. Anggih. Ini. Titiang, Ratu. Sadurung masuci laksana lah enak pada ada dali. Pamolahaken kelanguan rumuhun ini. Titiang warga sayuri. Aja mangedoh, aja mangedoh. Oh, iya, iya, iya. Lila, lila, riku hasil makan wah. Mrene, mrene kinawe maka piranti pasucian. Ora ya asuci laksana. Adia sajemana aku laku. Aja mas. kasida swarga. Risampun mangkin Palungguh ring titiang masih maledang-ledang. Sapunapi? Titiang Ratu. Risampun yan wus asuci laksana muang aja dali. Antian umengat sira rabi beri kanan-kanan jagat palase. Sané mangkin éling Palungguh Ratu, rika wénten jagat palase sapunapi? Sira rama ya mémé alinga lungguh marikanan kahyangan Désa Bali Agung. Inggih punika sami sampun uning mriki kantun. Yéning Palungguh Ratu melinggih ring kahyangan Bali Agung. Kawasa-wasi dening ikanang Sang Nata Oyén Jagat Palasa. Punika ring Jagat Palasa, kapimpin Prabu. Nanging sira nata marikanan Jagat Palasa, sira Sang Sidi Jaya. Sakémaon rika Prabu ring Jagat Palasa. Prabu Sidi Jaya, sami. Antian malupa ri sesanan ikanang manadirat manadirat. Ratu, nénten éling ring sesana manados Prabu. Wiakti risampun yan anué kanang wong setri listu ayu antian mada punyak yata posida. Napi malih sané mangkin Prabu mrika ring Jagat Palasa sampun ngamargiang grihasta asrama, sampun madué rabi, punika taler sané mawinan Prabu setata punyah mada sang sané kalistuayuan rabin ida. Mada dening kawibuhan, mada dening kadijayan, mada Dening apa kéto sira? Mada ring kajayan, mada ring kabagusan. Sawinan san sida angélingaken ikanang kayangan kéné. Wiakti ing kéné kanang wicara agama dresta muang sepat siku-siku agama lempas sira nata keténgén kanang jana pada. Yéning kadi asapuniki mangkin kawéntenanné, Prabuné drika ring jagat Pelasa sampun lempas ring sesana, nénten nganggo sepat siku-siku. Adat dresta muang ikanang yama. Tan éling adat dresta miwah nglantur. Malimbak ikanang jana pada suka mangkana. Sami taler akéh panjak drika kénten nginut Sang Prabu. Yén mangkéné yan sira ramé mémé tan tumedun anak biparaya mamongor ikanang jana pada nyangsan lempas dening sepat siku-siku agama. Sayuwakti Ratu madaging kadi pawecanan Palungguh Ratu. Yén nénten Palungguh Ratu sané tedun mangkin ngeling para jana. Sira mangké. Yan samangkana mangké atak ikanang wateking prasisia prasangga. Yéning sampun kadi asapunika Bang Hyang Titiang mangkin nawekin bala réncang sisia-sisia Palungguh Ratu. Nah, waduh. Waduh. Apa sisia-sisia jak makejang? Dabdabang-dabdabang déwék nyai ngelung, jani tangkil, diajeng tiang berlari. Nanak prasisia prasangga. Ah, sisia-sisia jak makejang. Mapana jani suba nyai dini diajak Ida Hyang Betari. Matur-matur jani nyai lo. Nanak prasisia prasangga. Lah mangké bareng lawan sira rami belu mujuk marikanang kayangan dalem. Ah, sisia-sisia jak makejang. Né jani kiring Ida Hyang Betari. Kayangan dalem. Uparaya aminta sih nugraha lawan sira yang yang inggih. Ada lantas kemulan. Adiang paran kita sisia watekin rencang ancangan kayangan mémé bersama arep tan arep pada matur. Mangkin nyai, apa sih? Matur, matur, nyai lo. Wah, yan samangkana tumut lawan si ngiring sira. Abiya. Enak pada lungguh kita. Mula kena kanang jenanan, jenanan. Besik jani kena cai, Ratu. Odong pada mangastuti. Giri putri Déwa Déwi Sri Bangga Narmada Déwi. Bangga Saraswati. Gayatri Déwi Wisnawi. Apa disebut sakti Pusesa? Temulun, temulun, sering kaya kendala. Masimbak-simbak, masimbak-simbak, sira ring pangulun séta. Pinembah dinding liak kabéh. Apan ulun sakti Pusesa. Idepku sira butuh. Aduh, parang-parang mas tahu di tengah dah. Ibrahim Ibrahim tes. Dada putus. Apa mau kita pakai di motor ini? Nah, pada waduh, waduh. Dong, waduh. Ayo, ayo, kita bantu. Pangaksaman ingsun sira Joti Selanda prasama singgih paduka Betari. Kasamrakené ulun waniang ogah riyogan singgih paduka Betari ri Kahyangan Dalem Satu. Ya temapan uli pakepah ikanang jagat kali semara luir kayu mangké. Wéh ikanang prajuru dulu naja ketekan ikanang janapada lempas dening sesana mantri hita. Yan kapinanin dadi sira Joti Selanda pipraya mitesih lamakana kasidan mamungkoning mamintonan angawit panca baya marikanang suwedis. Dadi ranu. Ayo, ayo, pemiris menang saya. Mangké untuk wehan Ratu. Iki muarep Brahma Semeru. Komo, komo, pekita waktu di kanan tuan. Sama kan kira mulu kaki jantung. Yan samangkana tulesakena sih paduka Betara ri prasana sira. Antian rumaksa panugrahan Sri Hyang Hyang Betari ri marikanang jenengan sira Joti Selanda. Déwa Brahma suksma inaturaken sira Joti Selanda ri paduka Hyang Betari. Sahanane liak. Asiwat kang aku. Sing di, sing di pakai pesangu. Ya pedak. Ya kuat. Ya kuat. Ya ireng. Ya, ya, mencoba bersama. Apa kita metu saking sing rangku? Berarti, berarti kita bersama. Ini butuh bujuk. Saksana. Ada, ada lungguh papan sampun bosanan kami. Roti Seranu. Benar, alungguh sing paduka sampun usana pagi kanang siki. Omo, omo, kento. Rumah tadi kanang tuan. Oke, kamu itu pun butuh. Tuan berkanan kayangan dalam. Saksana. Wah. Nanak, wateking prasanak Sri Hyang Betari. Jin sétan gamang memedi pada sampun. Muang ancangan kayangan. Pada anggaran sukunang Betari. Ah, sisia, sisia, jak makejang. Toya, memedi, gamang. Kéto masih para rencang kayang. Jani suba bisa. Uli sampun niat pepasang ikanang lagi kelawan ngerahina sandya kala yatu. Wateking prasanak Sri Hyang Joti Seranda. Pada, pada, pada. Masadana ikanang wakti lumuju marikanang madyaning sétra. Natan sah angadegaken ikanang sangah jero besi. Iwah ayam ing Brahma kang pinaka sedanan. Sinurat dening Durga Anglayang, tanang urat wangi lenga wangi. Oh, simang, simang, pasira. Oh, nyawa ikanang lalari. Rama. Ini lah enak mangké pada manyuci rupa. Sané mangkin nyuci rupa. Pada-pada matemuan raksasa gundul ini. Sané mangkin pada-pada matemuan raksasa gundul. Wiparaya anglancupin mamongoran kanang nata. Muang angawé panca baya marikanang swadésa. Mangda prasida mangongoran sang sané lempas ring sasana, kalian ngawé panca baya. Kenapa padang pada tunggal rikanang cenana? Punika Sri Hyang Jyoti Serana ketekan kalika. Wiparaya nungalakan kanang cenana matemuan sira raksasa gundul. Jel saking pertiwi. Agih. Mula-mula sira Siti Cahya. Ing kutha katukaning kadalem. Tukang jegog belum tukang jengit gitu kan kayaknya. Macem-macem aja. Di depan tadi kuat baongné, nah tadi cak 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 itu kejengit di belakang. Cucu. Sek. Silakan untuk penabuh duéné dumun. Mula sakti gumi di Kelingking, penabuh luung. Ada presiden mundut sesuunan ini tuh. Jeg kanti Kelingking ngidang ngundang presiden mundut sesuunan. Jaja, Pak. Duh, Déwa Ratu. Aget san mangedang tuh. Wéh, aget san mangano tuh. Ija mangano kéto, dané Cokorda Aca. Ija mangano, ija mangano. Mara neked dini dané presiden. Berakono mangano, mangano ija mangano, teka mangano. Segera tuh. Tak milu masih menekon, ngéné mangga gendang. Ngawang, gitu. Déwa Ratu. Mula sakti gumi di Kelingking. Presiden mundut rangno. Cuk, cuk. Cuak. Cuak, cuak. Cuk. Nah. Mangkin titiang jagi ngetés krama driki. Sira ja seken keneh nang mayadnya. Sira ja bakti kadi linggih Ida Betara driki. Sareng sami penonton, panjak Ida Betara jagi iring titiang ngecak. Sira ja tenyang ngecak malih jebos. Madang tiang di mulih né pang sing nepung rurung. Menapa moyong malu? Cak! Limo, yo, limo, yo. Cek, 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 cek. Ngilang, jangan. Sekarang sama-sama. Cak! Ratu Betara. Banyak duit nyak ngecak puniki. Napi nu? Nggih. Kang. Cok, cok, ben pon. Déwa. Ngiring ngecak sareng sami mangda meriah. Kéweh ja orang ngecak semeton iki sané kan orang mapaturun kan. Cak. Cak, cak, cak. Wah, alit-alit yang semangat dong. Déwa Ratu. Tanggal penabuh kan ngajakan seni budaya Bali, tanggal titiang kan ngajakan seni budaya Bali. Ida dané sareng sami taler tak ngajakan seni budaya Bali lewat menonton dan mengapresiasi. Oh. Titiang adan semeton niki ring jagat Keliki, wusang mayadnya, mangda sugih-sugih, sehat aja makejang. Ayo, kene, kene. Kene mau berjalan. Wéh, nu idup dolar. Titiang adan wusang mayadnya pang sugih sehat aja makejang. Pang idang ayadnya gedé nang keniki, ben. Naik Calonarang diolas abesik. Titiang ben alih. Déwa Ratu. Ada aja kang wang aja. Jajan, Pak. Jajan, jajan. Kéwala demen ati. Wénten raris titiang iriki nyak pada mamekul pamarekan. Iriki mawasta ring jagat Palasa. Ngiring minakadi pamargan Ida Sang Prabu sané mapuspata Sidi Jaya. Ida marabian baru, pengantin baru ring Palasa. Kéwala disubané lantas madué rabi cantik. Déwa Ratu cantik ija ngaliang sai sing idang. Disubané lantas Ida marabian jeg sap kén panjak. Panjak makikin mayadnya niki ring jagaté. Bama kébék mayadnya. Ida tan rungu. Mabiaya teng jagaté, mauyut teng krama banjaré. Ida Sang Prabu sing rungu. Ulian ngelah rabi cantik. Tuh ngranang kéweh di déwék. Né ngelah buka ikedek kala ijo ya né. Lah kadi besik, tuh. Ini bisa jaket. Asal aja ngayah. Ayolah, yang berhasil banjir. Gede lu baju. Kanti pun suling, anu, pada kumis si kami nyuling bungut sih. Siap mau kilit suling nih. Iya. Kilit aja kumis nih. Aja lah kumis kan. Berat bilang kadén sing tukang suling ya. Men kadén tukang apa? Kadén cang tukang rabuk. Adi gitu. Ayo mepet di bebe bagi kumis. Kadén ci hidup kumis itu. Aduh. Kéto patut iraga dadi manusa. Man? Buang kelakuan iraga dadi manusa, cén patut darmané kagelaran. Pang sing kanti adarmané, mapan manusané, di awaké ada solah buta kelawaning déwa, cén patut tinutin. Yén solah buta dikengken madan solah buta. Solah buta ngelah beliné madan kebisan, anggon di uluk-uluk anak, uluk-uluk tama. To madan solah buta. Yén solah déwa? Solah déwa diastun beli belog sakéwala nyam matulung kaping nyama braya. To solah déwa. Eh, ndak apa. Wéh, di sini kalau kita. Mau kaki-kaki né bawah né, né. Béh, negak duur karangan bunga jeg cara watangan. Kejengat kejengit, wak mesti ngelah gigi, kejengat kejengit. Nyak buka dangé nongong. Béh, kami nyedot rokok. Merepet kumisnya. Aduh, sidang. Bangkoné boy kan. Si suka permain nasi kotak doang, doang kotak nunas. Gending monto suka. Cang ulin tuni, selain cang kadini sing nasi kotak, oh. Ija ya presiden. Wah, luwih rumah presiden. Sekagongé maudang songket. Man? Mabunga emas. Nyanyi abang udang ajak bunga né kén muang né. Ada mau baju putih. Yén selam tuh, bau ada yang cang adang. Tuh. Né longong né ngelah seka né. Hah? Sekong longong gitu. Ah, apa adané? Sekongong. Sekongong. Sekongong sih seka raksasa. Adi gitu. Ngong itu nak raksasa. Oh. Kok raksasa ya yang ngomong. Ci konyang, waduh, ci ini cang, lak kata cang ajak ci main. Lak ulih aja bawa. Hah? Ci yang mulai dibawa kan ya? Udah cang udah mulai. Cang lak kata cang ajak ci main. Apa lak mulai ya? Hah? Apa lak mulai? Ini tulis keramo ini cantik-cantik, bagus-bagus, ganteng-ganteng, jegég-jegég. Pura-pura ya. Adi gitu. Saat silatnya. Iya. Cok pura orang keramo ini. Ben mani cang kalau mau dana punya paracetamol. Adi gitu. Pang segar keramo ini. Ané lanang-lanang maudang. Maudang, ané istri-istri pang maciri masih ngerat indria. Hah? Coba mategul kéné Prabu né. Udah sing udang sama orang. Hah? Udah sing udang sama orang. Mau ciri né lo udang mau. Mana gelem ajak, jak kéweh tiang ajak. Dija lak uli ngajak cang. Cang bagus, ci bocok, cang sugih, ci lacur. Cang lemah kota, ci lemah gunung. Ija ya masaé ajak cang. Ngaku lemah kota. Luangan lemah kota kén lemah gunung, eh. Jol lo lemah kota kén lemah gunung, eh. Dija luangan lemah kota kén lemah gunung. Manus makan lénan jak lemah kota, ajak lemah gunung, cari ci lemah gunung, lemah jelék. Manus makan lénan. Manus makan ya manus. Ya manus lemah kota dija. Di kamar mandi beli manus. Yang ke nuju mamoh tu tawang ci, akrané ngepres kali dua tu tawang ci padané. Padané. Tawar padané tu. Apa? Tawar padané apa ci lemah gunung sing nawang apa ci? Wéh, tawar ngorang di bawah lemah gunung. Nggih. Tawar, yén tawar nak beli manus tetah tenas beli, eh. Né tawang cang tu. Sour. You know the sour? What, what? What, Maman Celeng, what? Apa bahasa Inggrisnya? Jero manis ngadep what? Jero manis. Nu hidup jero manis, ah? Wéh, jero manis bukan bangkrut ngadep what? Apa kadén dia? Ya. Sedok pasangannya what, apa pada? Sing belum. What? Wah, wah, lewat di mana? Apa bahasa Inggrisnya? Jin és tipis dulu. Iya, bahasa Inggris tuh misi kanggo dulu itu misi és tipis. Oh, wates. Wates, wates désa berapa? Berapa? What's? Oh, what's? What's? What? Tower, yes. Not the tower. What? This is the wall, yes. What? The wall. Oh, not one seven. Apa not one seven? Tidak setuju. Itu not one seven tidak setuju. Tidak. Bahasa Inggrisnya not. Not. So. So. So dua telu, so satu, one. One. Tujuh. Tujuh. Seven. Seven. Tidak setuju, not one seven. Okay, I'm the very temple, temple, yes. Yes. No. Yes. No. Oke. Unger. Kamiung. Ger. Oke. Unger. Oke. Jajan, Pak. Ya, gubernur jadi. Ah. Ya, gubernur jadi. Mangano. Sawané misi tombol dadua. Oh, tombol dadua. Barak. Barak. Air panas. Air panas. Biru. Biru. Air dingin. Panas dan dingin. Oh. Dia makulin dia. Ini makulin dia. Kebus dingin ya gitu. Ini lawan di klinik pisang. Lu mau apa ya, senawang apa? Doi manus. Doi manus. Yén makan. Yén makan. Semengan. Semengan. Puyung hai. Puyung hai. Tengai. Tengai. Capcay. Tengai. Hamburger. Oh. Sing cara ci lemah gunung. Yén lemah gunung paling manus di duka ada yén cang ngomong nganggo tower. Yén tower. Sawar. Oh, ci, yén kan nuju ngomong misi mau pulas ini duka makanya misi mau magending ci. Ada ngadén awak bisa. Ah, nemu lantas mangano kéné nyongkok belajar. Caca bimba. Cino kéné. Depang anaké ngadané beklan entan mesemir nasi ya. Semir apa? Mesemir kuning. Aduh, makan siapa? Semangat. Semangat. Begerah. Tengai, begerah. Tengai sing apa megerengan. Luar ci kecale landas. Nggih. Bo, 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 sedok bahasa ci ya. Ada binatang ané sing magetih to tunu-tunu ci ya. Apa to? Capung, beduta, kéné tunu-tunu ci. Seroh ané sing magetih to. Tau makan lemah gunung, eh? Oh, lemah kota, seroh ané magetih. Seroh ané magetih. Pacet lintah to amah dia. Sing dia. Betul, seroh ané magetih, kéngkén beli. Lesan lemah gunung. Kekliki ngajak lemah kéné lak katén cang. Lak ati, makan dia, apa makan dia? Hah? Apa makan dia, usaha orang? Capcay. Oh, wah, capcay. Nah, ya oleh manus tak koncang tadi. Nggih. Yén manus beli mula saja nemu kota di kamar mandi, apa mau beli manus? Yé, ijo nama peluas mula yé, apa manus? Ijo beli mandi, eh? Di tower, eh, tower, eh. Sawahné banyak tekén yé, dija sumurné? Uli di kerané. Kerané dija kali yé? Uli di pipa, eh. Pipa dija nyaluk yé? Uli di bak, eh. Penyak nekap di bak, dija tekan yé? Uli di pipa, eh. Nah, uli di PDAM, eh. PDAM dija kali yé? Uli di Badung ngematan pipa ngajan-ngajan. Uli ke Siman ngajan, oh, di Papati ngajan, di Perempatan Pati mereren. Udah mereren. Lampu merah itu. Atau si pipa itu lampu merah. Oh, ngajan, ngajan. Ngajan, ngajan. Oh, kan di Singapura ngajan, di Sayang-Sayang ngajan. Yang mereren, mereren, Kintamani. Kintamani termasuk daerah Bukit. Mémén bukit, eh? Main bukit. Mon. Mon. Nah, menang berlomba gunung, cing, cing. Downhill. Tawang dia di gunung nak ngalih yé, tongos cang manus tuni. Ai, ditukar di cang manus, mula saja cang, langsung aku cang, cang lacur. Man? Ditukar di cang manus. Nah? Dong manus cang kéné. Teka PDAM di. Cang manus kéné. Apa orang pisan dong adén. Kacau pipa apa? Dong adén awal bisa dong manus cang né. Apa? Teka PDAM di ya. Swastiastu, Pak Ketut Anjasmara. Eh, nyaman itu. Cang. Ada cang di désa tuh. Jadi kota ben lén. Manus cang ini masaut cang lantas. Nih, wénten napi Pak PDAM gitu. Udah di PDAM, tinggal di sana. Dia mau balik main. Kemudian kan nih. Jadi PDAM. Nah. Swastiastu Pak Ketut Elen Marah. Nah, swastiastu Pak Agung Ketut Rai. Swastiastu Pak PJG Kajang seorang Agung Ketut Rai itu sih, saya kita masa, saya kita masa. Swastiastu Pak. Iya. Jadi saking PDAM niki jagi ngerana ya ngerana kota. Oh, jagi ngerana toya? Nggih. Oh, di koreng kebayaran di jang kari mana sampun tiang gugulo. Kari tiang mening-ning, kénten mantas tiang ditukar sengaja ada ngugul. Oh, kénten? Ah, tancapin ini. Apa ada pipa nih? Pipa, tancapin pipa, ini tancapin ditukar deh. Pipa, tancapin itu. Apa mesin, cang apa mesin penyalon ya, cang. Ngajak apa aja apa udah itu di tebayaran cang mantas ini di luar. Mantas, cang mantas. Iya. Cang, cang, cang. Oh, longong mesin dia. Gedé nang dik. Ampun, Du. Ampun, Du. Né nanak, né nanak. Rayu, rayu, nanak. Tumben cang tadi. Oh, berarti sama misalnya cocok. Di matu aja, cang. Kalau pacak gitu. Bo. Eh, anu cang ini. Ini lebih pacak. Hah? Lebih pacak. Oh, nah. Anyo dakin cang, eh. Hah? Iya, anyo dong. Boleh, boleh dakin cang, boleh dakin cang. Di kan di kebayan ancam pipa. Hah? Anyo ke pipa dia. Mencelap dakin cang ke pipa dia. Melasti pipa cang ke kota, apa pipa dakin cang ke kota. Awang dia yang mau di manus tuh. Apa? Wangsuh ngawak cang, eh. Segar beli di mangi, di puan mati. Uling gunung tekan yé, ijo. Mau pasih kan mantas mau yén sing ngangkat awak dia. Makan apa orang beli sana apa? Capcay. Capcay apa isin capcay ya? Sayur hijau, wortel, kentang, bé siap, bé céléng, bé balung. Sayur hijau apa mesti balung, mah suka anak sayur hijau. Ih, capcay balung itu ada. Nah, wortel. Iya. Cang takon, do, cang sing ngai capcay. Man? Dija beli maan wortel? Di Pekan Kerenang makacang, sayur hijau wortel lah. Pekan Kerenang dija kali? Di dagang, eh. Dagang aja, Man. Di kiri ya, tuh, no, dagang. Kiri aja kali. Di dealer. Maksud cang kiri dija kali wortel. Sing keri ngalih wortel. Sopir, ya. Sopir ngalih wortel, nya nyopir. Masa aja dong, dong nyopir kéné ngabut wortel. You very the Uli di tengahé ngabut wortel. Nah, di tengahé dija ngalih. Di Cing, ci. Nah, gunung, nang, mau gunung, ah. Di wortel, di gunung nak emang mula wortel, sing kain kan di kota, kelihatan bepaping, mau paping aman beli capcay. Bisa merosok gigi dia. Nah, menang, mau gunungnya, cing, ci. Awal tahun 2017, gunung atas melegung, lek-lek ke kota, cing, ci. Tang, banci, Ben. Canggih bungut kén otak. Nah, ada yang memunyi main di Bali. Again. Awal tahun, awal tahun 2017, Gunung Atus meletus. Gunung Agung meletus, lek-lek ke kota Jungsi. Cocok dan gunung aja kena datang lah harus ngamung kota. Ya, sing ada cang, nampa dan cing abang truk, ajakan si ke kota, mewah malahar nasi ya. Wuh. Ini ngungsi. Ci, bo. Cang orang beli ngungsi. Man. Teka beli ke gunung apa truk? Man. Jemput beli cang. Saja. Ajak beli ke kota. Hah? Bang beli ke pulas. Man. Di besoy cang pulas itu tagen beli pipis. Sing ngekos ada cang tuh, Yon. Tuh rame dia nak rame beli ping ngungsi ulian pedalam ajak nyamo. Mula beli marasa, kén iban beli manyama. Nggih. Patut lema kidiang beli umah. Nah. Yén cang uling gunung, lak sing makidiang umah ngajak beli lema kota. Umah apa? Umah tabuan. Ah. Kudang kamar di sini tuh. Ke, kewala nak pidan, Ida Déwa Agung, Ida Sang Prabu di jagat Palasa. Oh. Jag dana kapining panjak. Panjak, oh. Né suba kadi rasa sunar suryané kampetin ban méga gulem. Pidan saja. Ida. Sang Sidi Jaya nyunarin para panjak ngawé landuk jagaté. Ri sesukaté lantas Ida madué praméswari jegég tuh Déwa Ratu. Kadi rasa ngasorang surat sari makejang. Uling sekato lantas Ida. Jeg tan parungu kapining para panjak, tan parungu kapining jagat. Kadi rasa yadnya sing kagelaran ada ja parhyangan. Hah? Idan demen mayadnya sakéwala jani, bo. Tanpa urus, ungkula ngunuken praméswariné. Mesti kena keliput dening Semara, nak mula kéto. Apa sing inget, Bang? Dané Ida sugih. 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 Sing kirang arta brana. Pragyan sakti, oh, sesa. Yén dugasé malu, Man. Dugasé malu, kasugihan itu baanga para panjak. Menjadi? Ngelah praméswari, kasugihan itu jeg setata ngono ngulurin. Ngulurin praméswari Idané. Kéné jani, Tut. Awak dadi parekan. Hah? Apan sekali suba neked di puri né, uling tuni majalan limah kadagel ka désa ka puri, lah tangkil kadi linggih Ida. Singgih Ratu, pinaka murdaning jagat Palasané, titiang ping kalih, belin titiang parekan tangkil iriki ring ajeng Palungguh Ratu, durus mawungu kanggo Palungguh Ratu. Ayah kami. Ora saturan cerakan kumaka keruang sikil. Nuwun kanti piring sutra tulung dhuwur baju. Ini dia. Hei, sapa iki anu? Oh, wis ida teja jenang kunang jagat. Woi, sayuwakti tadi teja Ida Sang Hyang Surya nyunarin jagat. Oh, apa, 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 kedakian mang tadi? Tapi sané magawinan tadi asapunika. Mangkaning prabawa swabawa wibawa. Ing ulun Prabu Sidi Jaya. Pinaka tedung jagat marwenten. Apa mawinan? Apa nama kata? Di kalan Ida ayat pacang tedung. Masriak galang kawéntenan jagat. Tuah sing ada lén sangkané bapa bawan Ida. Mabener kadi saturangga. Ya. Iya. Ya, antuk mangkana apa, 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 ya. Sayuwakti mawibawa, Palungguh Cokor Ratu. Cedaneng, cedaneng, cedaneng. Ring dija rerangkep Palungguh Cokor Ratu. Ya, kana matur wonten ing akasa. Yén di akasa, ya, yén. Yén di akasa. Oh. Satminanggya candra wintang surya. Sang Hyang Soroh sané masenang. Oh, ané nguasa, nguasa tukang akasa. Hah. Ayo mamuji muji pingandika. Kula titiang muji inggih Palungguh Ratu, wantah kadi asapunika, Kanjeng. Pusaka pinaka pusaka puri. Iya. Sedaneng, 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 Prabu Sriwijaya. Ring dija rerakan titiang Palungguh Ratu. Ya, anu bakal wonten ing katus pada. Malih raka si perempuan ring kadi gitu. Ring catus pada. Ya. Kadi Sang Hyang Brahma kalane mamuji. Maprabu catur kadi asapunika mapramahan catur muka. Catur muka. Wibawa. Wibawa. Sakti. Oh. Mirip ngenang demen sing ngiring nang bener. Ija kadén demen ati yén suba ngiring kadi inggih ija. Prabu Sriwijaya Wibu Ngartawarana. Iya. Tan kirang tangan, tan kirang sangan. Sakananing wewalungane ing ulun sida mawon. Sampun kalodang ini kiring jagat itu. Wah. Nggih. Demen. Resi Semarang saya. Nggih. Ya. Ya. Wih. Lodang. Ngiring jepragat pules. Nggih, bekentan. Ayah-ayahane akeh ring puri, kan. Apa mirip kuangan, apa mirip kuangan. Bekentan, bekentan, kami kira ya sampun mirip kalau wong Ratu kadi asapunika. Satmaka tinggal ngorang, bener ngidang transfer. Oh. Transfer tugasne cang kuangan sangah kemulan, sangah kemulan transfer. Tukang pakai ke kanti bingkeng apa sangah kemulan udah cange. Ada jenteng apa sangah kemulan. Menjadi boya. Ini sudah tidak. Mirip apa kuangan saya ini semua yang saya di sini. Napi ten wénten kirang sami wibuh. Nah. Langkung sami ten wénten kirang. Oh, nganten mangkana kan yang yang. Nggih. Miring-miringan bono piparaya mati. Ah, mara ngucap, mara ngucap, mara ngucap, silakan. Aku petang ci. Petang, betul lagi petang tu. Aku petang tu. Bani, bani, cai gedéné. Tapi saut anu. Yén bener ngorang ku pesaut ci. Oh, ih. Oh. Iya. Hei, ah, ondén. Ada, ada, ada. Ada yang anu, ada. Wes, ya, jam tiga di banyak kan? Oh, iya. Oh, terus, terus, terus. Ah, itu mana kan? Oh. Iya. Tuh. Ih. Pupu. Pupu. Bani, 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 bani. Pupu. Durmo. Onéh. Ya, makanya punya nih kan. Iya, disebut pupu gitu kan. Pesawat sih. Ya, ya. Bang kuda bener raku. Bangun tuh. Oh, iya, siap. Oh, ngerti sih. Sampun tuh. Oh. Pu. Pu, pu. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Saja, saja, saja. Ci gedé apa ngorang gitu? Betul nika, tuh nika, nih, tuh. Pu, pu, pu. Lo aku udah dapet sih. Pu, pu, pu. Sampun tuh. Ah, lebih anjing orang. Pu, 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 pu. Ya. Minum mana? Ya. Pu, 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 pu. Oh. Oh. Kenapa sih? Hi, hi. Di sini awas. Wong genep ilang tiang. Pang sing ilang wibawan, baris gedéné pang sing ilang wibawan, bener nih. Iya. Aku Prabu ini di pasar. Iya. Pang itu merasa baru kamu. Oh, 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 itu aja, Bu. Mas Scooby-Doo Donald bébék gitu. Bé Donald bébék, man, udi buat tukar. Oh, gimana, gimana? Mari ngutak, mari ngutak. Mari ngutak. Terus, terus, terus. Amet, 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 buang dulu, amet, buang, sila-sila dulu. Iya. Wah, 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 wah. Wah, jadi dia panas apa tadi? Wah, wah. Mirip apa sih? Wah, wah, ini nggak apa. Bisa, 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 bisa. Wah. Weh, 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 weh. Daya lemah baik begini. Sané wau boya titiang nang jaga pramada ring silih Palungguh Ratu. Wantah cihna pangubakti titiang manggéna kayun Palungguh Ratu. Kepangane kan mangkin. Prasida titiang nangkil ring ajeng Palungguh Ratu. Minab wénten sané jagi sandang wilasayang Palungguh Ratu. Terus kene titiang mawon. Aduh, Paman, Paman, arep kan nanti. Nengah kenang kenang pepacukan menang saudari kayuan. Suwun yen mondok Paman madu mesaka kadang ujung yen jadi melang kedingaken bawa sebelah nang Paman. Wantian lima rituas nalang ibunan apa petangan makan. Ledaan pekayun Ida Sang Prabu. Tapi sané makawin kadi sapunika. Apa ning pinaka gedung jagat maka wonten ing perase. Ngatang surut-surut. Ngatang surut-surut ngawruh tanang hidup jana makabehan. Mapan swadarman Idané dadi nata gedung jagat, jagat bangsa sing suwun-suwun bakal madana kabeh para karya sedang. Wibuh ngarja barana dan hilang-hilang dan hilang sangat. Nggih, sayuwakti. Ya matur ning itu para. Waduh, para. Gunan tamu. Bala wadwa makabehan. Sumuyup, sumuyup subakti ring niki. Lo makawinan mawibawa kadi niki Ida Sang Prabu bakti panjang keluarga. Mangkana juga. Lamatan kita mawruh apa pertanyaan. Ing ulun suka kayu mangkin. Tapi sesuai lah. Ngelah jani kena. Pinaka sedaring ancan listu wayu luir kadi widyadari dalam hal. Semono rangsang. Ini kalintang listu wayu, makus, Prameswari Palungguh Ratu kawéntenan nyamén pada ing Mangkana dadian kita prabéla, prabéla. Niki tu. Kita sakit masak. Nggih. Ini yang pun yang kan panjang pun kau dah. Itu demen ngelah jani, ngelah kurenang dia. Dewa Ratu. Nanging. Rupine dene kang sida pasah ancraku. Beda ne, rupine dene sing ndang malah. Oh. Apa riwus rame? Kula nang ngelaraken kunang kali asrama. Kang sida, kang sida kanugraha kanang peti sembaya. Mungkelo. kadi rasa Ida Sang Prabu nglarang ané madan makeras kaping, sakayang kayang tusing kamuncuk perpisan anak yang adinda. Belum menuhi putra Ida. Menawi ada karena penganggur cara. Ané sebenarnya terjadi kedudukan lahir. Kapan Mas Jiwatman benerné pinaka sepiring. Mirip ada nak ané sing demen. Apané linggih Ida Sang Prabu. Kadi rasa prameswari Ida satmaka jiwa permanan. Oh, ya. Mangké kita pengulane bekraya ketemu rasa kelawan sepiring. Jadi makanya ketemu sareng hari bangun sama aku. Ma bener tadi satu rasa. Kapan wis anggar-anggar sami karo. Sami nang mangké. Ora kanggo kita makan wong akeh lawan kecil. Tapi asapunika mangga tengah kita takil. Yang kena makan makan. Sedia digeles lumampah. Yén suba kaliput dening Semara, suba jatuh cinta Ida Sang Prabu. Suba jatuh cinta Ida Sang Prabu. Hah? Sandi kala kéné nagih masegé blurung ya kewah bener. Dong ora masegé blurung. Jani raga rena kenikin tangkil ring rabin. Udah kan dipadakan kéngkén kita ada sangat tuh. Cang muda né sandi kala né. Kéngkén sandi kala. Pas ya dong kita kéngkén. Nah, ya sandi kala. Sandi kaon buang Ida Sang Prabu. Buang, dong orang buang. Tangkil sing atur mau cie. Singgih Ratu, Ratu Tuan Bung Istri. Durus mawungu palungguh Ratu duaning titiang padakan sareng kalih. Keduda mangdané prasida menak palungguh Ratu. Durus, durus palungguh Ratu. Ayo, kita mah. Anget bilang Pak. Nah, Paman, Paman, apa kali? Dia nanya ngejoh, Paman. Pacang ngiring sama makan anak itu, Paman. Lurus, lurus, satu, tiga, jadi pacang ngiring. Udah kita jelakan bulan makan. Inggih, titiang, titiang Ratu Agung Istri. Ayo kita ngundang bareng. Dong mapan titiang tunas siapa sampun wénten nampek iriki ring ajeng Palungguh Ratu Agung. Ingsun kita. Agung Istri sugra titiang ngriinin matur ring Palungguh Cokor Déwa, menawi wénten sané jagi sanaos, terus, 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 sanaos, Palungguh. Ya, ya. Tapi sané dadi wirasayang Palungguh. Apa contohnya? Pajak orang. Ledang pakayunan Ida Dwagung Istri. Misalnya mau enak. Wah. Tangan ulun hormat sendikana keraton, Pak. Enak ke tempat nira sira sira. Wénten raris Palungguh Ratu iriki ring kedatuan Palasané pinaka ponakan Kris Panes Ida Sang Nanda pinaka Ida Sang Nanda. Andiang masih sira kakang Narendra. Di sesubané lantas Ida Sang Nanda kelawan Ida Dwagung Istri, pasanding masikian karaosan prameswari. Udah kita serahkan dulu, Maka. Iya, Ratu Dwagung Istri. Kapan mangke sampun pencanang kono? Sira kakenan, Indramayu Matamu Sewawati. Mapan suba galah, ya. Oh, itu. Ida Dwagung Istri bakal macepu. Agelu rasa sareng, sareng rambut. Membuat pisan ida sampun setuju titiang medek tangkil ring pinggir Palungguh Ratu, bakal mangkin. Mangkin pakayun. Ya, kebenar. Ayo, mangkin aku bilang bakti. Iring, iring, sama marga. Ratu, Ratu Sang Prabu. Kirapin Palungguh Cokor Ratu sampun wénten ing kiri ajak Palungguh Cokor Ratu. Terus, terus. Kirapin Palungguh Cokor Ratu sampun wénten ing Kayang beli manggih Ida Sang Hyang Kamadaya kelawan Sang Hyang Kamarati. Nyalantara dadi di jagat ada di malu di ragané. Jauh menyimpang aliang saé yén suba macepuk. Nah. Oh, iya. Yén aliang jani saé ketatuan Ramayana. Iya, Ramayana. Carané ngelah kelawan sekali. Ramayana. Ramayana. Ida Sang Rama kelawan Déwi Sita. Luir kadi kakeneng panas raga, ida kakanda. Kadi kakeneng panas raga, panas raga. Nah, ini matur pangandika ini. Nah, tuli, to nyembah sanget memuji anaké duka titiang. Becik kaoné Palungguh Beli sané numénang kadi asapunika. Kaketan mamuji, antian mabener kadi luwing widya tadi. Wantah sayuwakti kadi asapunika, jag luwih kadi widyadari. Kasor. Wantah adi pinaka obat. Obat apa punika? Obat ritatkala manah ngelinggih sakit hati. Pinaka usada, usadane kayun. Nggih. Para punanipun, mangke idep kabipraya. Sila cita parwantening saman. Kaya apa cita? Inggih, Sesa. Ya, ya. Ya. Iya, makanan apa yang itu? Barang bisa. Lu ini betul betul aja. Lah, ada ya. Mari bos, bos, mari bos. Bang, ya, nanti. Cik, cik. Tugas ini ngajak dulu, video. Oke. Video jani ngaé film. Film apa? Belum. Ada film belum? Film belum. Ada tuh langkah. Hah? Awas. Ngerti boleh lampak. Banyak lulus selama tiga sang Prabu, ya. Arep-arep Tuhan nika, ayo. Loh, sampun ring taman puniki. Dados kenyel. Lawan malih dulu. Lemah syahwat, ya. Syahwat. Ejakulasi dini ya, dah. Ejakulasi itu udah. Lawané malih. Bas kejap nika. Gedé kan aku kan apa aku ya. Ada siapa, siapa, siapa kita wani, wani kita parah, parah pun wani, ha? Ini niki apa yang paling kuat aku niki? Kok kaya dia, ya? Eh. Ya, iya. Apa ya ini? Anjir. Ya, iya. Cekir kita di wér-wér, ada paruk-paruk kuwi mana. Ada dua aku kena sakit mata nih. Hei, parah dia, be. Oke, nih. Eh, siapa dia? Eh. Siapa kita wani-wani? Ada wong bawa sijil pun itu nista gitu. Ya, iya. Ya, iya. Bobat gitu. Bisa kéné, Mbok. Wani-wani jarak dengan itu. Sana. Ya, iya. Sana menjejak sedang sini kala, sini kaon, ini dong, depan itu. Ayo, mandoh, parah, apa ini, apa ini, apa ini, apa ini, ngomong, eh. Ya, iya, iya. Ngomong kalangan. Siapa kita, siapa kita? Niki ramé Bang Bos Ratu. Ini menurut Bang Bos, di kalangan. Ya, iya. Ada temen ada ngomong. Hah? Urusan-urusan yang telah. Wong pawestri, luhur kalangan. Tiang lah, tiang lah. Pamit, pamit ya. Tuh. Sebenarnya baru wong ratu, bakal kita pakai punya apa? Bencong lah, ring wong tumo tuh. Ya, ini Pak, Mas. Pikir jangan. Oh, belum aja. Aduh, aduh, sidang saya aja, aduh. Ini mriko, mriko, mangkin, mriko, mriko, mangkin. Mriko, mangkin, mriko, mriko. Mriko, mriko, mangkin, mriko. Kemit, kemit, mana, mana, kemit, mana. Mriko, mangkin, mriko. Mriko. Ke sini, mangkin, ke sini. Mriko, mriko, mriko. Tuh, kalian jantos di ratu, di ratu. Mriko, mriko. Tuh, tuh, tuh. Sampun napa, sampun butuh kita tuh. Nih, Bo. Cekewon, sa. Nih, Bo, ajak mademen di sandikala, weh. Sing san idang nanang gelah kok itu. Cek di sini kawan. Segi belur itu mah butuh tadi nih. Ini jangan ngadak sara, udah dua gong, butuh, butuh itu, cengker, udah jangan. Nah, jangan kena nyari itu. Ada sat apinaka puruhitaning puri dini di jagat Salasa. Bukan puri. Hah? Sami mapesengan sidi guri. Ida sidi guri. Oh. Lan tangkil ini. Tangkil, lan, lan. Pesengan kasih dari lah tangkil ngomong. Lan, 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 lan. Pesengan itu. Cukup jaga di Prabu begitu. Iya, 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 aku. Oh, oh. Payu ngalih piguling di sapat kéné. Semengan payu. Campak, Bro. Kemit yang mana setungkara. Karya gedé man makemit. Ke WC gén pang enem. Bang WC pelih ben macelep. WC sulinggih bakat celepin. Sing tawang WC sulinggih. Ada ke tengah. Om Samo Som. Adi mantra mangkin ngenceh. Wih, si sulinggih. Tapi astungkara semeton titiang ring Keliki, dumadak dumadik, kenak rahayu sareng sami sangkaning iraga nglaksanayang yadnya sané luar biasa. Dini calonarang paling sehat, si misi bangké. Ibi dua bangkéné. Tigelem. Puan telu bangkéné. Telun di Tabanan, 11 misi bangké. 11. Bangké sambel matah, bangké rica-rica, bangké asam manis, pokoknya segala bangké. Tapi astungkara malam hari niki, tiang boleh ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara sareng sami dumadak dumadik jagat Keliki, ngancan rumaket, ngancan sukses, tidak kurang suatu apapun, karena kita melaksanakan yadnya dengan tulus ikhlas tanpa ada rasa pamrih. Ini gimana? Generasi muda semangat, semangat. Cek sing nawang kenyel, yén jumajangé ada calonarang kanti jam 4. Semuanya mengheningkan cipta. Kayak ngrandeg ya. Jadi semangat kamu. Wih, ada Bapak Presiden. Rangda saja. Presiden Republik Indonesia. Makanya yang orang gumi ini nak gumi mayadnya tiang pangkuda bin liwat ketara. Ada masang taring. Ih, kayaknya ini ngigel. Mister Jebuk ya. Wah, ngigel deh. Di tongos pura ci ujanan bung ngigel. Tahun kuda tuh. Mau payas, mau pragat, periuk ke hujan. Raga berpikir, bepah wong mau beli betako nih. Dari kolam, si suwun hujan, onyo paling pergi nang alih sandal, anyut. Tapi jani astungkara, suéca Ida Betara, maan ngayah, maan makedekan, maan nunas pica, maan ngiring Ida Betara. Lengkaplah kita hari ini bisa menikmati apa yang jadi berkah daripada Ida Sang Hyang Widi Wasa, sesuunan iraga sané melinggih-melinggih riki ring kahyangan. Lah genep nih. Makanya orang yang ibu-ibu ké sing ada kiap, biasanya di jero ada di jamuné itu tas begini. Usah pas ngap pesu, pesu. Wih, ibu kali kuat, kuat. Mengkadang kuat, lén ya kurang jangan asal bejamuné ada dalam di pura, ja pragat nguyuk. Pepayasan aé kena ke banda. Tapi kiap. Nyén dingin payasné gitu. Yang udah kena payas, jam 4 mau payas. Jam 4 semengan. Odalan di pura jam 2 siang. Jam 4 semengan mau payas. Iraga mara bangun ini, "Mak, kopi." Sing ada di rumah. Gue cerita gue bandel di depan cermin. Kini, kini bunyi. HP ini kena. Kemak-kemik bunyi cerita ngomong mantra. Cekrek. Sing mirip cocok kamar. Jiki ragu nu papa, pa foto, pa foto, pa. Ada yang foto, pa, gitu. Mau, cekrek. Ah, moko mama. Kéngkénang awak celebut wadah kisah lagi pang berat. Joang pa, joang pa. Nyai joang lah kata iya mau joang. Cekrek. Ah, masih gendut mama. Ganti HP pa. Dia ganti HP ini. Nyai ganti baru berat kata. Nah, orang zaman jani kéweh. Yang lakukan ini tidak sensitif. Ngunggah canang, kan besik di padmasanané bisa pang lima ngunggah. Ngunggah di Facebook, ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, ngunggah di Twitter, mara ngunggah di pelinggih, kanti kiap Ida Betara Hyang Guru ngantos. Zaman jani itu. Meli HP suud pilkada, tempo kalah. Gedé. Apa semut besemutan pemuda. Luwung musiknya semut, semut seluruh Bali makejaran bakal menang kalah. Jak kainang lagu jak Mister Ryan do beli komang sayang. Suwedang beli berjuang sebet kena bin telone bin ngedegang basangnya. Gung truk rai nge lagu. Beli sing ngidang sirap, kita ketelun sing pules-pules. Lén bos omah ini, mama, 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 liu munyiné. Beliang HP, beliang masih HP Pro Max tuh, wak sayang aja kurang. Kalau tidak ada seorang wanita, kita tidak akan pernah menapaki sebuah kesuksesan di muka bumi ini. Karena wanitalah kita bisa seperti sekarang. Ya. Ci ada itu kurang. Nyeh, ci satuang ci kurenan ci dini. Sing mungkin bangun. Adi kéto tebel bungut kurenan ci. Cepuk ci mara nunas nasi. Iya. Bangan nasi jak di cepuk. Iya. Nak besik maan nasi duang kotak amah. Didian, no? Didian, nah, cara artop tuh kuat tuh amah. Satu enam lah gitu. Satu enam. Satu kotak hanya bisa melangkah enam kaki. Kudang kotak lah, awai. Uri ibi meli bakso di jalané di peken. Yut ya dagang. Iya, yut. Ke jembung nak aman. Amat kerang bungut, tau. Wah, yén to ajak di jalan-jalan aman. Yén ada tabrakan, jeg sing benyah montoré. Mana iki? Bungutné dadi bemper. Uga né, labat to né. Anyut kurenan ci. Anyut, tapi ngesut payu. Ayo ngesut. Bungutné ngesut di gorong-gorong. Sama. Ci bobang nyatuang kurenan. Kurenan cangé sedang sumringah jadi. Sumringah, iya. Lepuk ajak milu mai to. Oh. Mapayas. Padahal sing krama dini luihan iya payasan. Kéngkén payasné? Bunga mas. Poniné cara gelombang yéh pasih. Poni apa gelombang yéh pasih? Kéné poniné srét. Begitu. Mau bicara celuluk. Mata cekok. Begitu. Gigi tojos. Kada sesuunané sana. Yuk negak kéné di samping celuluké jeg nasné jemah. Kada iya celuluk. Kurenan ci kada ada nas. Kada ada celuluk kurenan. Bekaruan sok semirné balik. Ci mayasang kurenan sing bisa. Kéngkénan. Kurenan cang boleh. Ci harus sayang ajak kurenan, kéngkén aku sebagai seorang suami harus menyayangi yang namanya istri. Mun kurenan ci? Patuh sih masih gedé setengah setengah. Tapi karena dia ingin tampil beda di hadapan orang banyak, cang dukung apapun yang dia lakukan, saya pasti dukung. Harus. Bukan nih, karena saya scroll apa TikTok tuh. TikTok. Pas rarain kéné bawa karya gedé cuma dot pang tampil beda dari wajah hitam pang jadi putih. Éngkén carané? Meli skincare. Skincare apa? Ada aja skincare ada viral jadi ini merekné Lingga Yoni. Ah, sing Lingga Yoni itu. Apa? Kak Yoni. Coba. Ané ngabas sambil gabler-gabler tuh. Apa gabler-gabler? Gabler, gabler, gabler. Tuh, mau budul yang produk skincare Kak Yoni itu. Kak Yoni itu. Beli konyol gini ya. Masa? Ke jumah ben manin langsung uji coba. Wih. Bangun semengan, mencelep ke kamar mandi, 2 jam sing pesu-pesu. 2 jam. Sing pesu-pesu. Nak ngudiang kan? Cang penasaran, itu uling song pitu ternyata. Tuh, ya uji coba skincare. Oke. Pertama, penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengumahan mua. Bener-bener orang pengumahan mua facial wash. Saja ya gitu ada facial wash, dibilas. Habis itu masuk toner. Anggon mesin cat tuh. Tuh thinner tuh. Toner. Toner dibilas, habis itu masuk moisturizer. Dibilas, terakhir plester. Pang éngkén? Pang neket pun. Suan manyus mencelep ke kamar. Ganti baju. Apa ben nyemak skincare menurut mesuluh di meja rias. Pertama penggunaan day cream. Man cream, tooth cream. Ada aja nyemak day cream. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Sudah masuk serum. Serum. Pas tebal ngajain serum, serem jalan. Percobaan 1 bulan berhasil. Muané putih, asik. Baongné serem. Adi bisa? Muané kan menggebak baongné sing. Ajak nangkil ke Bromo sanggul barak. Sanggul barak, mua putih, baong selem, ujan gerimis, cang majeng uling duri, cara ngiring rangda. Jeg tridatu. Patuh jak kurenan cang. Iya. Magenep san bo skincare di kamar mandi. Oh, iya, kan? Nak milu apa dané di TikTok tuh masih. Heeh. Pokoknya cang usan kan jam 10 mereka ya. Oh. Jam 10 peteng. Wah, peteng kan, Wis? Uling mana mati san. Oh, begitu. Begitu dia telepon beli jebuk. Heeh. Beli gua ngawé beli, bentar baru nampak di kalangan. Heeh. Oh, nah, santai kayak manus mau kalau begitu. Mak, gitu, paling yang odol, odol, ada odol. Kalau mesti kan gigi sih. Masih ada bisa mances ke skincare itu cuma ada dua ngasa mererot. Ale-ale itu ale-ale. Sing ada. Sing bakat. Ale-ale, besik ale-ale cang. Kaceng ya odol ini ada tuh tulisan besik. Apa? Sabun sirih. Emang cik itu tuh. Inget cang pidan nak nginang kan basih manggo sirih basih. Oh, nih mirip bangun mau kemuk. Tuh dia makan kok kok kok. Terus foto aja kesek bungut. Eh, sabun sirih apa benar awan bungut tapi bungut dapat tenan. Terus bungut tuh tuh. Kecil bang awang nak lo lah kayak itu. Oke tuh. Kurang aja gitu, Bu. Makanya Basang kan. Berarti ini kurenan cangé sing ngidang mejoh, wai makoncéng berarti. Sing gitu. Tapi kurenan cangé man latihan ke pura runi mau payas. Wih, gelang telung asa. Gelang telung asa. Oh, telung asa ya itu kan di pura musuh kalah kleneng mangku. Ada bisa. Munga puyung krongsong. Kurenan cang lihat ke pura mengikuti zaman. Mungkin. Baju kebaya Prancis. Kamené sutra ATBM. Sandal tinggi 15 senti. Woi. Tas merek M. M. Molji. Moji ya? Oh, Malji. Nah, cang beli Molji tuh. Begitu. Tangkahné puyung liwat sejak ini sret. Adi gitu. Bang Ciri, Mang Tanda. Liang ake kalung joda. Tuh, buat lagi kalung joda. Aku meliang bukannya kurenan pidan tuh di 28 juta 700. Mal? Pidan, bukan pilkada, adep, oh, lah modalnya tuh. Mau kalah, mau kalung lah. Cang wane to bos dot kena. Beliang to, jani betuun harga emasé. Bedelok aja selain juta. Beliang. Apa beliang LPD semuanya kan? Cicilan. Apa cicilan? Pang ngenen kan kena kurené terpaksa orderan di Shopee 350 gedé saja, Pak. 350 gedé saja. Pas ke pura kada ci untul jalan. Again. Lima nih tengah buat siapa? Nih tengah wan si tas. Bukan. Gebogané? Cangun. Bener-bener. Nah. Ada yang mana? Ci nyuun gebogan kata gitu, orang jagoné yén cang kan dia orang nyuun gebogan, dia nyuun gebogan, orang ngabet tas itu kalau uliang sama. Ah, tuh. Uliang. Dau. Adi to. Cang nyuun tano, kamu. Oh, iya, iya. Cang uliang. Jalan kene. Kurang nyerek, oh, maksudnya. Kurang itu hebat. Dadi EO, event organizer. Siang, kurang nyerek. Hah? EO, maksud. EO. EO, kurang nyerek. Ngabut teko. Siang, ning, ning, ning. Oh, tinting aja. Siang, ning, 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 ning. Oh, mana pikul ada, ho? Siang, oh, kan baunya. Ning, ning. Apa itu? Ning, ning. Cicing. Orang cicing kan yang menyingnying. Aget sing dadi tapakan. Ada ya, Dan? Yén né dadi tapakan ngiring rangda bisa rangda cunging. Eh, Lek, Lek, ini lucu ya, Kak? Yang ini lucu ya? Iya. Lek, ini senuling. Hah? Lek, ini senuling. Iya, ada nasi liling. Ayo, Kak, pelengin. Kak, ngajak yau. Oh, iya. Yau. Ini kan lucu. Lucu. Lek, ini senuling. Oh, meli nasi sanggilan nyuling. Né tukang suling né. Kéngkén carané meli nasi sanggilan nyuling. Ai, banyak nyuling. Hijau. Meli nasi kunyit. Oh, nasi kuning kunyit di sini. Cang, kita meli nasi. Oke, baunya berubah kan baju. Maksud ci mara to apa? Kurenan ci EO to apa? Apa? Kurenan ci EO. Sing, ya kan orang, ya, orang ya, wah. Oh. Mayas. Oh, kan EO mesti orang jangan. Oke, tuh. Orang gitu, EO. Kalau EO mesti orang jangan. Iya. Kalau sayang, kalau nggak orang. Meh, meh, meh. Buat bawa bencos ngenah, no. Udah, mundur, mundur, mundur. Mundur kan, mau, mundur kan, kok maju, mundur, udah awak mau kalah. Maju nggak? Bayar utang baru mundur. Sengken kalah, yang penting kan ada yang ngorincang. Iya. Itu aja. Nyonya, teman-teman. Pak Paro, anu solah. Nih. Nyonya. Coba nyonya. Ngulahang rangda, Mas. Oh, nyonya. Oh, nu rangda banget. Kok munyi kuir tuh? Munyi kuir. Sing gitu. Nyeng apa? Suka, ya, suka. Dong, bahkan nggak kurang jangan. Nggak anu ya. Kan otak kan banyak, banyak, banyak ini. Ah. Banyak. Ah, di kurang jangan. Beda. Lu mau jangan sayang jangan ya. Ah. Terus sayang. Oh, apa suka sayang jangan ya. Lu nak ngayah, lu nak ngidol jangan rengeng. Wih, ngidol rejang sambil nengkleng tuh. Sing, main kurang kan, oh, ngayah ngidol rejang rengeng. Oh. Ngidol rejang sambil nengeng mana nih? Sing, tahu kan baunya. Kenapa ngayah ngidol rejang rengeng? Nyenyonye, nyenyonye. Rejang renteng. Oh, lu ngayah rejang. Lu ya. Payah sih nanti. Ayah, jangan. Alat aku sayang nggak yo? Saya tuh tidak mau, nggak mau lihat. Kurenan saya itu jelek di mata orang. Nah. Oh, coba dulu. Kemudian aku sayang jak kurenan jawab dia. Wah, dia kayak kalung. Kalung apa? Kalung nyoan. Kurenan dia demen yoga. Kalung yoga berarti. Genitri beliau. You in the fuck. Wis. Bungut Cina, Pak. Ya, ada suka menyeneng. Hah? Ah, tak boleh, ya, sah. Main ini, semeton itu sing tepuk goban sih. Benar. Hah? Tepuk, ah? Sing bawa bungut ini. Ini kan bungut kan yang. Oh, bawa kalung, kalung apa? Kalung nyoan ya, kayak. Apa tuh? Kalung yoga kan? Siap, kalung nyoan. Kan bau dia. Ci da nawang, mana singgah ka toko emas. Mama, ini kalung nyoan. Siap, ya kalung nyoan, ya kalung. Kalung jodah. Oh, yang ini aja yo. Kalung jodah. Ini ada itu saya kan aja yo, kan? Bagus. Kalung nyoan ya kan? Benar. Ini, ini, ini. Ngelang ya kan? Ini gelang. Sing ngelang, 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 ngelang. Oh, gelang. Udah kan sayang aja yo. Ini maro hebat. Kalung nyoan ya kan? Kalung jodah biar sih. Ngelang ya kan? Ngelang biar sih. Muong ya kan? Dia muong. Maunya sayang aja. Mau ribet, cai. Payu kan yang yo? Apa payu bung orang buung, man? Payu kan yang yo? Kalung nyoan ya kan? Kalung jodah biar sih. Ngelang ya kan? Ngelang biar sih. Muong ya kan? Udah muong. Siap. Payu. Sih, mencium. Adi orang buung, maro. Kalung nyoan ya kan? Kalung jodah. Ngelang ya kan? Muong ya kan? Buung. Siap. Muong, mu, mu, ong, ong, muong, muong. Bungkung. Ngelang baca yo. Wah, saya ngomong. Dek, ci aja ngoto. Iya. Nyamane cungih kan aja melihat. Tidak. Wan ngigel di sangeh. Oh. Itu beli lengis, pom bensin batu. Oh. Motor NMAX. Helm bojog. Ini helm bojog. Iya, main, oh. Sing bani muka helm. Iya, sing. Ini helm bojog, buka helm, sing bojog ini. Gawe pom bensin ini cungih masker. Aneh saya mau masker tuh. Oh, yang jadi dilatu di mamal tuh. Oh. Cungih tuh. Cungih. Oh iya, betul. Boy NMAX kencang di belakang itu. Nih, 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 nih. Oh, tawar. Cungih, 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 cungih. Lengis, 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 lengis. Cungih, cungih, cungih. Bungut sih. Gue cak sih ngerti, kayaknya. Bujuk langsung tersinggung pegawai pom bensin makin masalah. Unyu, unyu. Ngiring rangno. Unyu, unyu, unyu. Sing, maksudnya kuda, kuda. Ben mesaut sambil nelik ini. Nyén main, oh. Main, oh, melem muka kaca nelik ini. Nyén. Pung, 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 gampang ya. Pung, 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 pung. Sing, men, pul, pul, pul. Pedih pegawai pom bensin, cang selangnya buka marno. Hei, wanyek nih, wanyek. Gitu. Cuk langsung muka helm mengengok. Nye, maknyo. Iya, maknyo. Bos, wit nih, ngontol. Lah, ya, Allah, ki main ngortan kejadian ipal, ya, nggak rame. Oh, betul, ya. Wak umin mangayah ngidal main nak i umi ngelii, ya. Apa? Apa? Jangan. Apa lagi? Wak umin mangayah ngidal main nak i umi ngelii, ya. Ngelii. Ngelii. Apa, ya? Ngelii. Ngelii. Neng apa? Bener-bener, banting, wong. Oh. Malah kejelekan impalin, ngot dia, oh, anjing, dia nggak rame. Oh. Ya, wangi, bongol. Oh. Si Nurul. Malah di alas, iwakin bupati, impal amah, ya. Oh. Si Nurul macan cungih, si Nurul. Macan edem. Ngerti menang, iwakin bupati, dan pun impal, sing air, no. Menang-menang, banyak ngomong, oh. Wah, iper inot, bisang-bisang, mau ngomong. Ada raos, makan raos, makan memunyi. Cén madan saos, cén madan munyi. Cén. Cén, madan raos, makan memunyi. Oh, madan raos, makan memunyi. Apa, apa, ya? Oh, raos nak lingsir, ingat, weh. Papan kok tadi pertino, demen dia nyacat-nyacat anak, ingat, raos nak lingsir. Ini, Cén. Ini raos nak lingsir. Iya. Ayo, kita nyemanyat. Hah? Apa? Apa? Nyeng apa? Engkén aja. Yau. Siapa orang juara? Cek, ingat raos nak lingsir. Engkén. Ingat raos nak lingsir. Engkén. Ingat raos nak lingsir. Ayo, kita nyemanyat. Nak lingsir jangan nyat-nyat, mana? Itu sing ulah, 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 ulah. Ayo, kita nyemanyat. Oh, bapaknya udah di mayat. Oh, kan bau. Dia nyekok kan lagi bungut bawah nih. Nah, Mas, ayo, ayo, manjat. Ini semuanya di dalam. Kau. Ayo kita cumacat ri sesaman tejana, mapan ri para jana utama juga yang ada. Ya, jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, baut. Oh, bungut ci baut. Sik, jangan munyi ci maruk, weh. Ayo kita cumacat ri sesaman tejana, mapan ri para jana utama juga yang ada. Ya, baut. Oh, patut ya. Sing baut, semua omong mriku adalah benar. Patut. Ya. Kawan. Ya. Yang gitu. Aduh, merasa. Si mangku nih, si ngangkat. Saap, saap, jadi mangku kau. Si mangku, si ciwe. Iya, bro. Ya, Joni, Joni, Joni. Hah? Ini mana Joni? Ini mana Joni? Joni, Joni. Betara, ya. Ah, pulau, pulau. Oh, pulau, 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 pulau. Empok. You want the fuck? Ini belum, belum, Bang. Belum resem. Lanjut sih, bagaimana? Mani-mani kodan ngayah, kan manjus. Terus nana tadi dikeliki nih, semetone mi-mi. Wan ya, oh. Kayak manjus. Tampang lu manus nang sembang. Manjus kejap-kejap. Paling enjak yang manus 2 jam, ya. Masa? Tau. Tadi bisa? Nak mula 2 jam kan, semua yang manus 2 jam. Angin yang manus 3 jam, patang yang manus 3 jam. Budi kudang jam manjus. 2 jam. Apa yang mau gelo aja manjus mau sabun sih? Iya, melang-melang aja mau bunyi. Yang manus lo paling lo 2 jam sabun yang istimewa. Apa? Sabun nyit. Nyit yang mau manjus itu nyit ya. Sing! Sabun nyit. Tuh, nyit, nyit, nyit. Sing! Nyit, nyit apa? Sabun nyit. Apa tuh? Masa sih kau itu sabun nyit? Sing. Aduh, yo, nak sabun nyit kok nak ngelah ya timpal. Oh, ngelah timpal. Ngelah. Apa namanya? Timpal ya wes sabun nyinyui. Sensui. Nyinyui. Sabun nyinyui. Wah, lah dan anu namanya. Sabun sing cocok tuh. Iya. Yen no ganti sabun nih, mau genit awake ganti sabun. Buat. Sabun wing lo. Apa? Sabun ngubah baju kan lo? Sing pang nyak bersih nak nyak pang. Sing. Bukan itu sabun. Bong. Sabun mudah lagi. Sabun yang paling mahal, no. Sabun apa? Mahal di dasar. Oh, wah, ini bagi muni sabun yang paling mahal kan. Oh. Ya udah. Aji 25.000 absik. Di saya tadi absik. Absik. Sabun apa dong? Sabun Eol. Tekol di saya. Sabun tekol di saya, ini kenyang di saya. Siang itu. Ini apa? Apa? Sabun. Oh. Mami kina Maret sih. Iya. Sih belanja gitu. Beli sabun. Pas saut gua kasih di Iya. Nyunyu. Nah, sabun Eol. Apa tuh? Nah, ada hijau-hijau ini warnanya. Dettol. Oh, jangan. Alergi gitu. Sung, sung, sung. Kene tuh, apa namanya, agak kena virus tuh. Ayo, silakan. Kene anggon. Oh. Dia anggon sabun Dettol. Oh. Peditok. Oh, apa? Lu nganggon kutu cicing bener. Empok kan ya, iya. Tidak kutu anjing tuh. Ayo, langsung aku tawaran mau macam obat, oh. Pil, ada pil. Ayo. Suntik, suntik. Sing mbok, nak dokter orang. Iya. Nah, setiap yang aku pesuk penuh, oh, lah, mbok anget awaknya. Ah, iritasi ya, dan itu. Aing sing. Nah, ini orang lain dokter. Apa? Apa nih, kono? Kurang. Aing sing, sing, sing. Nah, ini orang lain dokter. Apa? Sak biang keringat. Dia nak jenis sak, men. Biang keringat sing mesti sak. Bungut ci biang, sak biang keringat. Ini tundun ci ini sak biang keringat, nah, sing ini gong biang aja, nah. Sak, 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 bungut ci ya. Biang keringat. Iya. Kan itu yang biasa ya, bulan. Nah, betul mesti bisa ngomong apa? Bungut bawa. Iya. Ini bapak awal bungut bawa, tidak baik, nggak ada suara bawa. Suara lantang nggak ada, nah. Ini suara kan nggak ada, ini benar, cuma suara lejek. Ini apa, Bu? Nah, dalam lagi, yo, kampanye mulai. Yo, Riji. Nyanyi, man, nyaman, nyaman, nyanyi. Pokoknya sepatu coblos. Itu, bener-bener. Ini kan lo baju tuh. Apa? Ini kan lo baju. Semua yang lo baju. Lih, no. Padahal suruh bungut ini bawa asibak. Kau, Kak. Lih baju ci, Kak. Nyok, nyok. Nye, nyok, manyung, nyok. Apa ya kelebihan jelema leo? Apa? Nyaluk baju sing bisa, munyi sing karuan. Lang-lang baju ngorta. Ini nak on lebih jangan. Apa kelebihan? Ya, udah ki apa onnya? Udah ki muncul lah kan ati ati bongkol banyak sekarang. Udah ki apa? Udah ki bungut eh. Ci sing nawang, yén Mang Éok sebenarnya dia adalah seorang CEO yang menyamar jadi nak cungih. Tadi sudah drama Cina. Oh, sing tawang dia, para bungut yang uang. Terus walek dia. Sajan. Sebenarnya bibih ini anak uang ya. Eh, apa kelebihan bibih ci? Wong bibih yang timbang bibih dia. Satu uno. Apa bibih yang timbang bibih dia? Engké? Lengkap bibih dia. Mau balik sih ngomong. Iya. Cang lengkapan bibih cang dulu. Saya Allah. Aliang cang tak yang mulu bibih itu lengkap lah. Aliang cang nama-nama buah huruf depannya N alias daso. Maksudnya nama-nama buah huruf depannya N. Oh, gampang. Nah. Nanas. Asik. Nangko. Ah, wow, wow, wow. Dua. Apa dia? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nyambu. Ah, N-nya ah. Lu, lu, lu. Lu, lu, lu. Ada di penjor sih, Bang. Oh. Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Nyu, apa? Nyu, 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 nyu. Nyu, eh. Apa, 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 apa? Naga. N, anak A. Lu mana, mana, mana? Jeruk. Nipis. Ah, no, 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 no. Alih beng pat. No, no, no. Nangko berak. Kebuka rambutnya. Nyuh tuh. Sini, tahu kan bau nyuh, nyuh. Alih, alih beng pat, alih beng pat. Alih beng pat, eh. Ada. Bungut cik wang. Bungut cik wang. Bungut cik wang. Sing dah kembali. Cik udah dah. Nak wang sot yang satu unduk. Ayo nak tanya wang sot yang kembali. Nomat. Nulén. Nimun. Nyemado. Nyemangko. Nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeloling. Engkén goban buah nyeloling itu. Coba ulang, coba ulang. Nomat, nulén, nimun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeloling. Ada kuang di sini. Oh. Nyungih. Iya, kan baunya belum lah, banyak. Cuman seru walek-walek gitu. Sebenarnya ngomong awal-awal. Ayo, iya. Manyan. Hah? Manyan. Iki ada manyan. Sing, nak aku mau manyan. Hah? Manyan. Oh, ini kok manyan nak aku bener. Ijo ada menyan. Apa orang? Tahu manyan. Iya bangkung menyan. Oh, bangkung bajang. Sing, tahu manyan. Patung macan. Cih, aku mimpas nah sebenarnya. Eh, do magenep satuan. Iya. Si boleh berita. Apa? Eh, berita ingatnya kawan, eh. Apa? Sangat Allah ingatnya. Dalam ini. Nying. Ané ada di puri orang situ. Ané di puri. Iya, aku kan main tugas nih. Eh, oh, iya. Ini pasti sak biang paling. Oh, biang paling ngosok. Eh, nggak kenal ini, ini buahnya. Buah apa? Buah nomor. Sama saya kalau beli mana buah? Buah apa? Buah nyungih. Nah, yang beli setengah kan itu. Apa? Beli buah. Buah apa? Nyeloling. Oh, nyeloling. Eh, ini, ini. Tugas lagi jadi adalah ngalih balian. Ya, banyak ngalihnya. Balian ini. Pang nyidang nglepotang bungut ci. Sing nyidang, puri, ya. Sing nyidang nglepot bungut, kan? Iki sing nawang, Ida Sang Prabu sungkan. Oh, hah? Rabine ketulung. Oh, oh. Rabine ketulung. Boh, itu cara nak butuh. Parekane sing kena mengingetin, rabine sing kena mesti ngomong, "Eh, Nyai, lak luh jalir keto rabine." Mungkin jangan. Nih, jadi tugas siragane ngalih balian. Jangan, jangan. Ini puri, dukun puri nak waduh. Panggilan mau pesengan. Dane jero dukun puri Sidiguri. Masih boleh tu. Itu aja. Dane dukun. Iya, apa? Siap. Serem san. Hah? Balian. Ini Pak. Oh, oh, oh. Dulu, stop, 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 stop. Itu sih. Nak bo gaenange ci gamelan, gamelan ci kan majalan pas sing pocol latihan 6 bulan kan, 6 bulan latihan. Anu bagi-bagi dah kresek malu. Ah, nah, ini kan milik wangen. Aduh, wangen. Nah, nak nyanyok wangen. Apa? Nyanyok wangen. Sing. Dia bang Mang Eok kerepes. Nyelang kiri silapin ah. Bungutnya bawah sih kita ngungut dah. Lemes, iya. Nyanyong lemes. Aku lemes nih. Sing nyanyong. Kerepes. Yuk. Nyong, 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 nyong. Gamelan, Mang, ya. Bukan gamelan, misalnya ngomong jalan. Nyong, nyong, nyong. Oh, ini gamelan sing khusus nih. Oh, wijil pasira Mang Éok bungut pakecot natan ada apa? Gitu. Oh, pamijilan kita sang. Tengah penawa ngaran sira Sang Pananjaya. Sang Arjuna. Natan wana wipraya. Umanjing maring kandang tengahing wana. Rame di kandang saluara panah. Bancet di kandang panah. Suca. Mental kembali panahmu. Bungut mulah kena. Ya, dia pilot. Neng, ya. Ngaran jani, Bli. Ngaran jani, Bli. Wipraya humadeg kanang ratuning natu. Nglului kanang pada wateking paliak kabeh. Apa wah, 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 wah. Sisi, sisi, wah, kan. Jalan, jalan, jalan. Wah, kelesong. Siap. Ternyata dini benah. Nah, mula dini ci sing ngejek-ngejek. Oke. Aduh, Mang Ali dalem meli és. Iya, Lian, Lian. Bu, apa Lian, Lian? Lian. Naweg, naweg titiang. Ki dukuh titiang sampun sayaga tangkil riki ledang. Menawi wénten ring jero ledang, ledang tedunin titiang tedunin. Suatu kala nirus isi digori notwan sisan. Kori tengah lima. Apa? Tengah lima baliané bisu, ilang liak kéto. Yo ngitungan masa. Pana mayu, angkel cara raos bapané mara. Nggih, tapi, anggon utama iraga dadi manusa. Dija utama iraga dadi manusa. Dija utama nika. Yapi iraga dadi manusa cenala, cacat utama kabaos. Oh, yapi cenala, yang suba manusa ta luwih utamané. Cara ya ngomong éngko. Nggih. Ora ya cacat kéwala pun apa dia dadi manusa utama ya. Dija utamané. Dija utamané. Nyidang ya nulung awak uling sengsara. Iya. Oh, tuh. Hanya manusialah yang bisa menolong dirinya dari kesengsaraan. Benar. Nanging kagodan rimit. Gegodané akéh. Iya. Lara kelawaning sugih. Tuh gegodan di gumi ini tuh. Lara kelawaning sugih. Jadi liun nak makeneh sugih. Liun nak makeneh sugih, nak. Liun makeneh sugih. Aja, ya. Karena jadi apa, dengan uang segalanya bisa dibeli, tetapi dia lupa bahwa uang itu bisa menjerumuskan dia juga ke lubang kesengsaraan. Nggih. Lara kelawan sugih nanging maya rupanipun. Oh, maya sing ngenah. Makanya bumi madan maya pada. Maya pada. Saru patuh. Oh, gitu. Né tepuk luung sing karuan. Ada. Oh, orang. Jani nak nyidang meli mobil Avanza. Hah? Bengong iraga, iraga pun nyidang meli mobil Avanza. Ané nyidang meli Alphard bakat bengongin. Oh. Nyidang meli Alphard, ané meli kapal terbang bakat bengongin. Bener. Terkenten kan. Angkalé apa né ada di gumi né, tumawakan maya. Oh, makejang to maya. Maya né kan ubar di gumi ya. Ané sing pasti. Oh. Betul. Sakadi daun ya isedah, udang banding bulak-balik. Oh, sedowi basa. Engkén. Mau bulak-balik ketemu uatné nak patuh. Nanging patuh, patuh tunggaling tatujon. Tatujoné wah mesti patuh. Mat, mat, mat. Tetujon bener, bener. Nah, né makantos-kantos. Sugra titiang nang kénten. Ampura niki, ampun titiang uning galah kali mangkéné. Ida nak masandekan, nah, titiang ngugul nang ini, Palungguh Jero Balian. Duaning niki Ida Sang Prabu titiang keni kebiah parang. Sungkan. Ida sungkan, ten éling ring angga, rabi ten keni ban inget. Nggih, patut. Sangsa. Kelipia buduh misi bin ngurung raga di kamar. Nah, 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 nih, yang mangkin nih, kula cara raos bapané mara. Inggih. Né anggon kekuat, utama idup dadi manusa nyidang lakar nulung jani, apa buin lakar nulung Ida Sang Prabu. Ngampun bena buduh niki. Dumun daweg ketemu sareng rabiné jeg buduh paling kén rabiné engsap ngurus gumi. Disuba bareng-bareng jani biin buduh engsap kén rabiné. Né sifat-sifat né kaliput dening maya. Oh. Ya, lagi bisa. Pasti ingat alam. Suwe do kelaran. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, kénten dulu. Lah, Pak Budi, kok jalan Pak Budi, bangun. Dadi pangiring kang dukuh. Né suba neked diajak-ajak. tan tuli. Niki sampun. Adi ada marasa nak ngamatan pejalan bapa. Wah, tiang kan udah nampi biasa gitu majalan. Ngiring. Tapi minab wénten terus. Marasa ada nak ngedek. Marasa ada nak ngedek ke batis bapané. Nak lén itu nak lén aura itu membeda tu aura. Mirip né penyakit né ning lalah. Oh, gitu. Sira sidi guring icep makan ikan angginan. Wah, wajah sidi mandi. Aduh, musuh. Eh, Déwa siapa gitu? Yén ada wani, I Déwa macelapatan. Ini nyanak berjalan. Oh, mara oh, yén bo menang. Kacau. Yén sing nak mau kena jelé. Aduh. Kemudian ngalah masuk celapat-celapat ini gobah-gobahan puri. Yén sandung peteng kali jani salah masuk. Apa ya alih main sebelum lah kena ni tidung-tidung. Eh, Déwa Sang Werda. Eh, dah dua, Déwa. Jauh ditu moyong. Udah itu moyong. Pejalan tiangé, tiang kal ke puri, lénang alih, lénang amah. Oh. Balian, jero balian ke puri, jero ke puri Raharja laku. Ayo, laku, meniki tu jero balian, balian apa moyong? Siap, siap, saya ngerti munyi. Ini kok, ayo kita kaman solusi. Nih. Wah, pun kita sang wau paratu. Man, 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 kadiang paran kita pada kini, paratu mari kanang kedatuan. Eh, Déwa, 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 yang mari teka, yang di translate kalau sing ada ajak tuh. Nah, apa tujuan Déwa ini teka di puri kali ini? Gitu, kali ini. Néné malu. Jek makon nang tiang. Tiang mula banyak Ida Déwa Agung, mula ogyo kal ke puri, tiang dedukun puri né, sawiréh Ida Déwa Agung sungkan, mula patut kawigunan sesanan tiang bakti ring Ida Déwa Agung Gedé, mula patut lakar ngubadé ngambil Ida banyak waras, kériang raga. Megisin, megisin, baliané, mula duén puri né, nyeger Ida Sang Prabu. Yang matakon kén Déwa, dadi bani dini ngoyong diampak-ampakan puri né, saha nambahkan pajalan yang nyén sujatin di Déwa. Nyén sujatin sing tepuk di puri. Apa tepuk? Nggih. Di mikuané. Sai tampil ke puri sing saé. Sing ada né kéné-kéné. Apa pasti gapah puri uli seronggo. Ah. Oh, kita sidi gori. Lamakana kita kamuluh, iya, iya, tikitanan lén siriang sidi. Siriang Joti Srana. Siriang Joti Srana. Wéh, Nggih. Ning ancan-ancan liu nenak muda. Ada muda nih, Kang. Nyén Yang Joti Srana. Sira nika. Ida Peragan Betari ning wasa-wasi balé désa Balé Agung, ngaku-ngaku yang-yang ning Joti Srana. Tante Joti. Oh, Tante Joti. Kok ngaku-ngaku? Ya, wah, Tante kan masih muda. Eh, Tante Joti. Kemudian ini, dia mesti ngaku-ngaku Betari. Jak mula kéné mirip kumi jani. Nah, magisin, magisin. Wah, kita sidi gori yang kita marma. Ri kanan-kanan sira Joti Srana. Yan kita arep miparaya amusada sira Sang Nata. Enak, lumaksana kita yan sida kita anglangkung kanan Joti Srana. Yén dot ngubadin Ida Sang Prabu nyidang nglangkungin tiang sakti dia. Tantang iki, tantang. Nek aku Betari nantang napi? Ujian, ujian. Kok ketantang? Nggih. Nah, orang dia. Sing kadi rasa tundén déwa tiang lakar minta apa buin lakar ngelangkin. Aluh, buat ngelangkin. Badak omoné. Badak omoné. Terus, terus. Ini kira ini kok. Aduh. Lensok nih, lensok. Motor ada balian, lemah-lemah ini balian nih. Cekuangan lin nih. Pengen, pengen, pengen. Engkén iki? Dina né sing pas. Oh. Yén ngubadin ke puri dina suka. Yén Redité, yén Soma né dina suka amin. Makanya nyidang penglihatan Ida né becik. Sing bener iya tadi, bener kok. Ini suka di peliat. Ini kaplok langsung, kaplok langsung. Aduh, kami jepok wawan balik pisan. Ampun. Besilat, besilat, besilat. Aduh, ada yang itu bang ini, langsung ini. Ya, itu mah ini. Ini. Sepak-sepak baliané orang. Wah, waduh, nakal. Punya orang. Ndak bela yo. Dia tuh lu nakal kan? Iya, jawab. Hah? Iya. Tegak, tegak, tegak. Kamu ceking nih. Kalau jak ngontol, apa kesannya? Kesamuaken wiyayan jati sira. Wah. Siti Gori. Sapa sujatiné iku dadia dan kasidan yaya dadi sira Ki Siti Gori amapaku mangkausan. Sinampurang, sinampurang. Dan sida dane jero balian magot kewisésané sapa sira sujatiné niku dikirin aja. Sinampurang. Nanda. Sidi Gori renganakna pisaman Sri Hyang Joti Serana. Wo, soang Sidi Gori melang meninggal. Jani apa pisaman Sri Hyang Betari? Lama kana kamuruh kita. Apa sawitnya? Sira sang nata ketiben ing kanang kasmala gering kayu. Nah, jani Panggi Déwa tatas nawang diastun Déwa bakti ring Sang Nata, kéwala apa ngawinang Ida Sang Nata kena gering kebencanan cara jani. Angkana juga ikanang swadésan katiben ing ikanang panca bayu. Itu masih gumi Déwa ni sing suud-suud kena panca bayu. Tanah nelek sawit niang singsal polah sira Sang Nata ketekean ikanang jagat. Pelih nyén pejalan Sang Prabu, kéngkén beneh né ambekin Sang Prabu ngisi gumi, to pelih. Pamukia lempas ikanang sesanan ikang nata. Patutné nata Sang Mraga Ratu ngisi panjaké makejang kéwala pelih, pelih pejalan. Apan kowe ikanang nata jana pada. Iya ada kaliput dening mada. Jani liunan pemimpin mabuk jani. Sat kén sesana janji kampanye sat aket cang kalah sing pelih. Aja nggak banyak tang baru. Mada dening kawibawan, mada dening kawisécan, mada dening angwarasa ding apeki. Oh. Mabuk tekén kesugihan, mabuk tekén kebisan masa paling dua ke bendésa tuturin, pemangku bang pitutur, mabuk lantas kén kebagusan, wak betua mesebeng bagus kén. Yén mingkéné kanang wicara tan sida kita bipraya anibakaken ikanang usada. Yén kéto sing nyidang, nyén sing nyidang ngubadin Prabu Déwa. Inggih, inggih, Ratu, Ratu Hyang Jogis Ratu. Yén kadi asapunika mungguing wus anugraha duéné, mangkin titiang mapinunas. Punapi antuk titiang mangkin maparilaksana, maparidabdab, mangda gumanti jagat niki ring Palasa, sida mawali kerta, saha Ida Sang Prabu mawali waras jati mula. Buin ngaspal jalan ini se-Bali pang sing bolong-bolong. Ayang neng jalan. Kamu! Kamu! Waktan silih Betari makapehan pakita. Titiang, titiang namuh kalau kita misalnya. Ri mangké yan kita harep sida purna kerta mawali. Iya ni déwa dot jagat i déwané kerta raharja. Rengan kada pisaman silih Joti Serana, angwasa wasi, marikanan kayangan désa Bali Agung kayangan ing kéné dah. Langsana teng pawecanan irina jani, sang panguasa di Bali Agung kelawan empu désa. Pamukia diatnya pinaka bantang, panyupat, panyuda malang, pangrapuh di kanang jalan. Sing jada lén madasar, benané madan yadnya pangrapuh jagat, gumanti sida suda suda malang ning gumi. Makanan juga di kalane kanang, kita nangun kanang yadnya, serta paramita yadnya pinaka dasarnya. Kéto yén iraga mayadnya sing dadi mabonggang, magedén-gedén, mojok, mabelog acuman, pang madasar benané madan lascarya tan pamalih, srada kelawan ning bakti asih punia bakti. Yan sampun satwika yadnya kanang yadnya, sira yang yang Betari kabéh marikanang kayangan kéné, pipraya sukerta nugraha di kita para sami. Yén suba madasar benané madan srada lan bakti, jeg pastika yadnyan ceningé puput, diastu amatra luwih kawalanda. Waras rahayu labda karya tan kirang sandang tan kirang pangan ikanan surya. Oh, sing ja kuangan apa yadnyané déwané kadén suba makejang. Ada mamasar, ada mapaselang, ada balé padanan, sing suba dana nira, kéwala yén pelih ban ngamekang yadnyané, sing i déwa nepuk kénané pepeman. Samangkana pisaman silih yang ing Joti Serana ing kéné nana. Kadi asapunika sabdan sira Hyang Betari. Inggih para dayang Betari. Yan kadi asapunika, mungguing runtuh wara nugraha duéné. Dang Hyang, titiang katekening dawuh panjak Ratu sami pacang ngingkinang mungguing srija karya pangrapuh mungguing sahananing mala ring jagaté saha lédang. Iratu Betara Betari sareng sami ngingkinang wara nugraha kakertaning bumi, kakertaning jagat. Malungguh, malungguh, malungguh. Nggih. Panggiang titiang nabdab ngingkin yadnyan titiang. Yan samangkana luir saturanta, lila sira Hyang Hyang ing Betari. Ri mangké sira Hyang Betari piparaya lungguh marikanang kahyangan, arep matur lawan sira Hyang Hyang ing Giri Putri. Durus, durus, Ratu mrika ring payogan. Lamakane sida matur lawan sira Hyang Giri Putri. Gumanti sida. Isana sarwa wiryanam. Swara sarwa putanam. Giri pati maha wiryam sada siwa prastita linggam. Sarwa dewa. Oke. Tuh, nah, mara tepuk tangan sang guru jani. PR aja onyo. Karena jani melah. Omong yén ia beneh maparilaksana di guminé. Yén suba kameranang, pastika yadnya mula mucuk lakar. Aja kéwala yadnya masih pang madasar ban satwika. Yén kéto lan kékénang. Dauhang watekin para pangabih makejang. Pang prasida nitenin pamargin yadnyané. Pang bapa lakar nangkil kamulyan. Nambin Ida dumadak sangkan paswécan Ida Batara. Iraga nglarang yadnya. Jagaté kerta Ida waras. Cak itu. Nah, puniki Palungguh Dukuh mrika kapuriang, kinkinang saluiring yadnya, titiang mendak bau tanda-tanda mantriné sami. Kinkinang, Bapak. Nggih, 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 nggih. Nah, mara tepuk penyakit, kan? Nggih. Itu penyakit mara orang. Makala sai nak ngorip. Mayadnya sing aé. Ayu kita ujar pegas sing dadi mamunyi kasar. Ayo, pang sing yang udah mides ya raga mamunyi kasar, pang sing yang udah mides raga sapa yang madan mayadnya. Jadi, dané Kriana Patih tangkil. Saja. Lang, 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 lang. Mamitan lugra titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang para sareng Ida sampun siaga. Nah, Gusti Patih. Siap, penabuh, siap, penabuh. Iwan tian lebur suruk di Sang Hyang Déwa Kala. Ya, windur siti ri pangkajanin. Rakaryan Guru Wikrama Yadnya Dana Simpang. Iya, risampun masuruban Ida Sang Hyang Surya mijil adi pinaka aling-aling iriki ring purian nénten wénten tios Kriana Patih Guru Wikrama. Wah, mugia kiaduh maraga wénten ing jagat Walasa. Pinaka tabeng wikan ring jagat Walasa. Wipalayan irejah tuaking sabelah. Mangkin pacang tedun ring paseban durus, durus, durus. Iya, kelila, kelila. Lawan siang cerakan. Nggih, nggih, nggih. Ngiring mecan-ecan meliang-liang sareng titiang ngiring durus, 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 durus. Iya. Sampun ring paseban Ratu Sedun. Ya. Woi, juga kita. Titiang, titiang Gusti. Dalam, dalam, dalam. Angop, sayuwakti titiang ngantenang. Oh, sampun, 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 sampun. Sampun, sampun. Uri sapuminipun sirang kono kuwi kalabu kayuwakti. Kang kadiang punapa menawa katun ring tekat. Bane nyacat. Dan Tan wénten sida nyamén pada buat kawibawan dané Gusti Patih napi malih nglangkungin. Yamretaken yén mara wénten ing saba. Yamretaken yén mara wénten ing praja. Di jagat. Ngaliang di gumi, di pemimpin aja. Sang Raga Bupatining jagat. Sat luwir sira Sang Bupati. Wibuh ikanang arta brana. Tan surut-surut anetegaken ikanang jagat raya. Oh, tangian wak wajra, sakuwehing bertil, dan kaduan tiwal lawan pun sira kalian. Sira malih purun tiwal ring pati ratu. Yén sampun Ratu Dana kadi asapunika, terus. Ayo nunaning kualian, ayo nunaning kualian. Sayaga, sayaga, titiang Gusti. Mapan sira bukan demi pelayan ya, tuak sebelah. Ayo nunaning kualian, ayo nuna sayaga pribadi. Ring Sabda Betala, waya kadi Sang Hyang Ananta Moga sapunika. Sabda Loka mangké kang kadiang punapa? Ring Sabda Loka, waya kadi Sang Hyang Indra pinaka rajaning para déwa. Pamukil pinaka dos déwata yén kang kabeh. Ayu Wati. Ya. Loh, sigara, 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 sigara. Nggih, sayaga, sayaga, sayaga. Iya, tangian puingan iki. Bangun, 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 bangun. Ngiri, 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 ngiri. Nuwun kulir liwat sira Tuhan. Paraya dirja tuah ing sebelah. Papan uyang titiang tuna sayaga ngiring pamargi Paduka Ratu. Masih Durando, masih Durando. Iya, iya, semaur. Duran semaur. Kakang Man, Kakang Man, Kakang Man. Iya, iya. Kulon, kulon. Inggih, sayaga, sayaga, sayaga. sirang celaka. Risampun polih masami ajeng makena wirasa sareng titiang parekan Palungguh. Wah, kum celakan kumaka ruang. Ya, titiang parekan Palungguh. Apa ya tukang matamian? Demi kita maka ruang terima mobil kaya-kaya. Apa ané ngawinang cai ajak tetelu tangkil di Karang Kepatihan dadi kéto nang sacuan? Sugra, sugra Gusti. Titiang pada tangkil ring ajeng anggan Gusti wantah katitah antuk sang maraga rukun ing puri, sané mapuspada, sané mapesengan Sang Sidi Gori. Mangda sida nginggihin yadnya ring jagat Palasa santukan sungkan Ida Sang Prabu. Nika sané mawinan yadnya kirang. Riwau sampun polih sabda saking Ida Hyang Jyoti Seni. Patut. Kabrebehan sajeroning wateking para puri, pura, purana, pura ita, panca pamahayuning jagat. Nénten wénten cios wantah kirang indik unteng yadnya niki. Sang nata kening kabiaparan waning tan satinut di lampah sira maraga nata, swadarmaning nata niteng wiku. Sang parajana tan satinut di lampahing ambek parajana, apan tan arenga lawan sira pertiwi makabehan. Nika mawinan jagat duwene geni kabiaparan. Wariwa sang rengga kaluwih saturan sirang celak. Waduh. Wah, celakan ku senapi ngati. Ya. Yukti mapada luwih kaya-kaya kan saturan. Patut. Setepung pinarita nurono sing salin. Mapan wus maweruh yaya niki silat rakrian pati. Ri kekanak jati di kanang paraja. Anu yang nomor urip palasa jagat kaya mangkin. Nah, niki sampun kunani Ratu Sang Maraga para pati. Panyejeg ri kawéntenan jagat. Yén Sang Prabu Raja né nylengsot, nyén nyejegang. Wadah kami. Ratu Sang Maraga Sanga Patih, sangkalé kebawa Sanga Patih. Sanga Patih. Yang sangané nganginang sénéh pang ada nyejegang, kauh sénéh pang ada nyejegang, kesembilan unsur pang ada nyejegang. Sutet yaya teki sira rakriyana patih natan makueh mojang. Nggih. Apa buin satuang pangliu mapan suba hana sanyan sira sang danukun pinaka yuga Bhagawanta bala kawéntenan ing Puri Palasa. Betul. Sang Prabu. Sida niwakaken gatine kanang warwakya lawan kita. Lamakane sida yaya teki silang rakriyana patih. Anak tamai namun yang gatine kanang ya. Ngiring, ngiring, sareng-sareng ngiring. Ngiring. Unteng yadnyane napi? Nah. Sing jadi pecaruan, sing jadi mabakti, nggih. Oh, dijauh. Di mapeselah. Medal banyak. Oh, itu utang. Mapan Ida Sang Maraga, Sang Maraga Hyang Ida Betara tedun, sing idang langsung di pertiwi. Menijau. Kala ngaé balé peselang, di peselang pertemuan purusa kelawaning pradana. Nah, itu Ida ngawé bumi. Sangkala ada putra pajajiwan. Sang apa dateng pokita maring utara, dateng pokita maring pacima, dateng pokita maring purwa, maring kanang madya, ingulun di prayang awi kanang pertiwi, Ida Betara, mangkin tetujon. Pamrene telur sang satu kado, lamakane tanpa tahu yang ada di kanang pakem. Palung Ratu jaga menak Ida Hyang Betara. Yuk, imam. Yadnya sampun kekingkinang Ida Dukuh. Palung. Akuéné pangringin ikang mandala wus ida katamtam. Mangké banyu maya galah. Amenak Hyang Sinuhun Hyang Betari. Lamangkana sida napak siti. Angawé kasukertan dadi kanak. Luak sida, sida, pokok, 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 pokok. Bantara yo, ya, tanang. Yo, tidak, tidak, ya, tolong, ya, ya, ya. Natana sué rilapas sirang raka riana pati. Nénten sué pamargi rasi. Matian wus parapta yata marwaning pantaraning kahyangan Balé Agung. Nah, niki sampun wénten ring ajeng Balé Agungé utawi. Katon tegak pun sira raka riana pati. Napi wénten, napi wénten di kene? Piranti nikang niatnya sakuéking pangringin nikang mandala wus sayaga. Sami sampun sayaga, sampun napi piranti-piranti pangubaktiané sampun, banten-bantené jangkep, dangsilé suba marérot, panyegjegé suba sayaga. Menawi ento para sama wus rekep. Mangké panumaya kalah, lamakane tan madawa gati di kandang pakeman. Inggih, wénten sué. Singgih. Wah, kulun paduka boten. Sugra titiang pakulun Ratu Semar Paduka Betari. Dong kasapuaken yayu teki pating paduka Betari. Nunas lugra titiang. Kula sayang. Langgana wani wijah-wijah ri pantaran parahyangan paduka Betari. Nunas lugra langgana titiang pedek tangkil ring ajeng Palungguh Betari. Mapan utama nirmala jenanan, yaya teki sirang raka riana pati. Nak dasar kain keneh titiangé utama pisan gumanti sida nedunang Palungguh Betari. Lamakane sida paduka Betari napak siti angawé penyapsap kata di kanang kuada. Tegun Palungguh Betari napak siti lamakana sida rahayu jagat kuwi. Mogi-mogi sida, sida aning tu. Luir kaya-kaya wara nugrahan paduka Betari. Mogi-mogi sida sidaning don mawaling kerta yan ganti di kandang kuada. Sakananing sapsap marana gering betilang mawali mawatuk yan marwana ring pungguane suang-suang. Nah, gumanti sida mawali para gering sami, titiang titi mamahe sampun jangkep. Mangke niki pusaka pinaka andel-andel, lamakane sakadi nuak bagia pula kerti. Iya, iya, niki pinaka sarana tegak ingsun. Niki pinaka sarana. Pinaka patitis. Angawan. Rilingan paduka Betari, wit ningal suri sapat, lamakane sida molek yata martemakan dewi, pinaka tos ning dewata. Inggih, malarapan antuk pusaka puniki, dumugi sanane sane nenten patut ring wentening jagat mangda mawali punika taler. Singgih. Palungguh Ratu sida mawali menanti dewi. Wah, kulon. Waduh, kok menarik ke sampun kena ya, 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 ya. Iya. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon Gusti, alon-alon. Lah, sigra, sigra, napak siki ya kemana dari pergi. Aduh, betul. Nih, jangan anjingnya, eh, rumahnya, oh. Napak siti ada baru istilah. Aduh, dari itu, apa? Lok, sigra, sigra, sigra. Ya, ya, teki patih paduka baru, lebih lompat paduka tadi. Sedon ni ada baru wonten ing siti tenan. Manusia! Sang apa pokingan iku praga? Ya aja, ngajak-ajak sira. Hyang Hyang Giri Putri kaya mangkin. Manusa, yén I Déwa bani teka ngajap-ajap saha lueg tangkah Hyang Giri Putri, ya. Oh, kulun. Mawali datan surut-surut yaya teki bating paduka Betara. Oh, ngaturaken pangaksama, ngaturaken panebas kala ring paduka Betara. Yaya teki bating paduka Betara. Umegil ring paduka Betara. Mapan abdian damuh paduka Betara. Oh, ngaturaken yata gati kena panglinggih ingkang mandaya. Tiang Prapati Ratu Pamekasing ring jagat Palasa nguningayang kawéntenan jagat duéné ngaturang pakilén upakara pamalepah jagat. Apa yan tukang matangian mangkana? Mapan rugeda ri kekanan jagat Palasa kaya mangkin. Yata tanana ngena sangkanian liwat para ranak sisya rencang paduka Betara. Oh, niwataken gering marana yata maruwentaning jagat Palasa kaya mangkin. Napi mawinan titiang ngaturang upakara jangkep kadi asapuniki? Menawi iwang pamargin titiang itu kirin, mawinan tedun rencang Betara sami micayang sat-sat marana gering kegeringan jagat titiang iriki. Yayan kabilih dadi luwih kaya-kaya pamintan batik paduka Betara, damuh paduka Betara. Urung akena anggawe rugena yata maruwen ring jagat. Mangke damuh paduka Betara aniwataken angaturaken kunang tadah saji. Riwus sida dinatur, ketadah dening para ranak sisya yata makamekan, lamakane sida mawali ngungsi ungguan kesuang-suang. Nggih, lamakane somya, somya, sami somya. Samangkana, samangkana, luwih pamintan batik paduka Betara. Manusia! Dadi wau kuinganika minget maring Hyang Hyanging, maring Ana Widi, maring Ana Betara, maring wandani kunang mercapada. Hé, manusa, ngudiang mara Déwa inget kén linggih Ida Betara, linggih Ida Sang Hyang Widi ring jagat. Risampuné wus rauh ingandika malih wénten ing kunang paripada. Disubané Déwa nemuang ané madan kabencana bécék di jagat. Loh, rengenang-rengenang mangkeling sira Hyang Giri Putri kayu mati. Hidangan jani pirang. Wanya gering. Bencana. Malih wénten ing kunang jagat raya. Pamekasné malih wénten swanegara. Désa. Katanana maneh. Ulun sira Hyang Giri Putri. Amintunaken. Amongor ingandika kunang manusa. Wiréh kita manusa lipia. Malih wénten ing kunang. Ana widi malih wénten ing kunang. Tetujon manirané sing jaga lén mulung mintoné. Nu ya Déwa inget kén Betara. Nu ya panjaké éling kén Widi. Pang sing gaé kén pura kadi rasa ngebulan sing karuan tangkil, di tangkilé deket di pura cek lén gaé jemak. Kejut. Yan tuhu kita amelih. Maring kunang kadijayan kawijayan. Amelih. Maring kunang andanadinata maring kunang rat. Wau puringan prabingan kita prapta. Maring wénten kunang kayangan. Angéh. Riwus puringanika mulihaken apa ané luaring suana cuaca kalian tu. Lipia puringanika. Mada puringanika. Di bidang mapinunas pang sukses, pang sugih, pang dadi, jeg gedé-gedé pejati di déwané tangkil ka pura, di subané dadi, di subané sugih. Punia pang macatet, pang mafoto, pang munggah, jeg pang paling ngenah kéwala sat kén sesana lan bakti. Aduh! Oh, kinganika kaya mangkin, kabiah paran mayawanen kunang jani. Mangkin, yan sampun puringanika inget, mawali, mawali puringanika maring. Inget maring kayangan, inget maring Widi. Dah. Yang Ibu Wipraya Asung Kerta Wara Nugraha. Awehaken aning kunang swanegaran. Mugi-mugi sida labda karya. Ikang yadnya. Sida amrihaken kunang ayu maring kunang jagat. Iya. Oh, kulun paduka Betara. Luir mabener kaya kayang sajan paduka resep tepung pinarita Ndara Sing Sala. Sami madaging sebagai wajaran. Mapan kalimutan ing dening rajas kuat tambah siaya daging para masaku yang manusia yang demerung dari mencepada. Nanging sangkanian wara nugrahan paduka Betara. Mogi-mogi sida sitaning. Sakueking bencana, sakueking mala, sakueking gering, matilar yata marwa ring jagat palas. Mugi sami gering bisa sami enten. Mangkin, yayan wor sida mawalik kerta kanti kadang buana. Yaya tiki manusan paduka Betara. Piparayan angarakan yata kanti kadang punang yata. Mangkin, oh, melepak buana di luar tegak dulu. Yaya teka pinaka parimita, pinaka prawesa, suksmaning tamuh paduka Betara, rijang paduka Betara. Patut, patut, patut. Yan tuhu samangkana, gargita ri kuasira. Oh, inganing tu kingkina kena kunangi swaja tadi. Kingkina kena kunangi aja. Sira yang ibu, wipraya kadali, wipraya wijah-wijah, paling menjadi kunang. Nah, pragat-pragat yang Oh. Sadéra, sadéra, ya, bikin manusia paduka menawi. Luwung sandang paduka menawi. Iya, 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 Kakang, ya, sehingga tam-tam kena ganti di kanan dia tu. Iya, Pak, iya, iya, iya. Sino, sino, sino. Suksma, suksma. Kiriang, ya, kiriang. Mamuit, mamuit, bangsa paduka menawi. Ya. Wacangin sangat purusanaku purusamu poyung. Merangké, merangké, merangké purusamu poyung. Bungut maring punang. Kira yang diri putri Ayu Mas. Nah! Sira Déwi Sawitri tumurun paingalika, tumurun paingalika. Nah, keren, keren, keren. Yang Giri Putri Kayu. Ibu kalakan dia. Ngendi nindi pada sanak umat. Wah, wipraya tumut juga lumaku mari kunang. Jagat raya, wipraya ada-ada saripati. Iwak-iwak samutan. Oke, kula ngajak pada pasangan aku kamera. Wah, bunga, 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 bunga. Nuju ri kuas kai mémé braya mangkin. Hah? Ngendi, ngendi, para pidantu, para pidantu. Wah, sigara, sigara, tumut, lut, lut, puri lampah, sira Hyang Giri Putri kaya mangkin. Ya, sah mangkana sakta. Mangkin. Aku akan sadar. Enak pada peparang-peparang sira lawan. Jam 5, udah 6, Bang. 7 ke desa. Luir padiang paran. Luir padiang paran sira Hyang Betari. Luir hakna kadang anak rasana. Hyang Beli bokingani. Loh, mangké tumut maring sira Hyang Giri Putri. Mapan sang manusa sampun inget, inget manglareken gunang yadnya. Loh, mangké turun. Somya, somya ikang wartaken buddha pursaya. Pamakani pidan dirgahayu dirgayusa. Marikunang jagat raya bersama. Wah, barang kita bersama. Urus kurma doyan. Wonten ing samakana kadilen balu batu komentas. Ori kapan wihas sira para sanak para siaton samakane. Lahena pada lumarasi, lumarasi, lumarasi. Wah, mampu, mampu, kuwi lagi, sama. Kuwi lampas. Nah! Luah, aduh. Walaupun kunang bayu sabda itu. Lamakane sida somya, somya ikang wacakin. Aduh. Aduh.